Helo na, ydy wir, mae penwthnos enfawr o rygbi byw fan hyn ar S4C yn dechrau fan hyn heno, Super Rygbi Cymru, sy'n cael y gic gynta. Ac am gêm ddarbu sydd gyda ni ar eich cyfer chi. 2 dîm o went yn mynd ben a'i gilydd, y 2 yn y 4 ucha, a maen nhw hefyd yn brwydro am y darian her. Yn dangos pam bod nhw yn mynd fyny'r ail safle, yn barod am ornest enfawr rhwng 2 o gewri Gwent. Ben Rhodes, capten Casnewydd, sy'n croesi. Mae Casnewydd wedi dangos pa mor dda maen nhw'n gallu bod. Ie, tipyn I chwarae drosto fe wrth I Glyn Ebwy a Casnewydd herio I gilydd, noswaith dda I chi yn y gornel yn cuddio rhag yr elfennau. Tipyn I chwarae drosto fe fel o'n i'n gweud a tipyn o gwmni hefyd. Cyn Capten Cymru, Siwan Lili Crap a gynt o lan ymddyfru Ricky Guest hefyd. Mae rai fi weid, ni'n dwy di gwisgo fel bod ni'n mynd i'r Antarctic. Ti'n edrych fel bod ti'n mynd I dorri cod, Ricky, ond ti sy'n galla, achos am unwaith, dwi ddim rhy o'r yng Glyn Ebwy, yw I? Na, I fod deg, mae fel haf yma. Fel arfer, mae hi yn sythu yma. Gêm ddarbu fawr, ni gyd yn edrych mlaen at hon, boys. Tipyn bach o space, pa mae 2 Gymunedol yn ben a'i gilydd? Odi, 100%, mae'r 2 tîm yn nabod I gilydd yn dda iawn, Cat, a mae hwnna'n rhoi bach mwy o tan i'r 2 ochr, a hefyd maen nhw'n cymeryd a lot mwy personol, os maen nhw'n bod mewn I gilydd yn y stryd, mae rhywbeth yn nhw siarad am, a mae un yn elledd am un, a mae un sydd wedi colli. A ni'n deall, falle, bod Casnewydd yr ymwelwyr wedi mynd mewn i'w stafell newid nhw, a mae yna bathodyn mawr o Glyn Ebwy, a maen nhw wedi mynd â tap di a rhoi hynny dros y bathodyn. Be wneud I o hynny? Nonsens I fod honest. Sa'n credu wneud unrhyw gwaniaeth, ond mae rai pobl yn meddwl y pethau bach fel yna yn wneud gwaniaeth, ond dim I fi, os nhw'n barod erbyn nawr, nhw byth yn barod. Wel, drwchwch, mae'r 2 dîm yn brwydro am y darian her. Beth yw hynny, meddych chi? Gwell I fi egluro. Fel pencampwyr y cwpan, llan ymddyfru ddechreuodd gyda'r darian yma, ac I rywun ddwyn y darian oddi wrthyn nhw, wel, oedd rhaid I rywun I curo nhw ar eu tir I hunain ar fanc yr eglwys. Dyna nath Glyn Ebwy nôl fis Hydre, ac maen nhw'n chwarae gatre henni, felly maen nhw yn amddiffyn y darian her. Pawb yn deall? Da iawn, falch o glywed hynny. Ond Siwan, wyt ti'n hoffi y syniad yna, bod nhw'n chwarae am rhywbeth ychwanegol? Ie, fi'n credu mae rhoi elfen gwahanol i'r Casnewydd ac ers I Glyn Ebwy ennill yn ôl, so nhw wedi colli fan hyn. So fi'n credu mae bach o meddiant I tîm hefyd, a mae'n elfen gwahanol, so fi'n licio fe. Ac o ran y gystadleuaeth yma, ni nôl yn chwarae'r gyngred, achos maen nhw wedi bod chwarae yn y cwpan. Ydy hi'n ei gwahaniaeth mynd nôl amlaen rhwng 2 gystadleuaeth, rhoi ffocws gwahanol falle? Tyma bach, ond mwy pwysig na hynny, mae lot o tîmau wedi defnyddio'r cwpan I chwarae chwaraewyr mwy ifanc o'r cyfle nhw sy'n gret na bydd yw diben y gyngred ar cwpan. Ond mwy na thebyg, does dim lot o ffocws wedi newid, maen nhw'n wario I ennill y cwpan a'r gyngred, so sy'n byd lot yn newid. Wel, o ran y gyfngred, cofiwch bod chwarae a gorffen yn y 6 ucha yn holl bwysig. Dyma I chi pam. Mae pawb yn chwarae gilydd gartre ac oddi cartre, felly 19 gêm I bawb yn y tymor arferol, a mae cyfle I bob un o'r 10 tîm na I ennill y tlws ar ddiwedd y gyngred. Sut? Wel, mae'r 4 tîm isa yn y tabl yn chwarae mewn gemau ail gyfle, 7fed yn chwarae 10fed, 8fed yn chwarae 9fed, gyda enillwyr y gemau yna yn mynd ymlaen i'r 8 ola. Bydd gemau go gynderfynol a chynderfynol arferol cyn y gêm fawr I benderfynu ar y pencampwyr. Mae rownderfynol ar y 19fed o Fai. Felly, beth am I ni edrych ar y tabl? Dyma sio mae pethau yn y gyngred ar hyn o bryd. Caerdydd ar flaen y gad, ond Glyn Ebwy a Casnewydd, y 2 dîm sy'n wynebu gilydd heno, maen nhw yn y 4 ucha. Ac yn edrych, Siwan, yn ddigon diogel o'i lle yn y 4 ucha yna, ond dal I fod, mae rhaid ennill gemau am resym eraill. Ie, mae rhaid ennill gemau, oherwydd os sy'n gorffen yn y top uchaf, gyda chwarteri gatre, os sy'n aros yn y top 2,
chi gyda semis ac rhwng cynderffynol gatre. So mae'n pwysig iawn ac herwydd mae pawb mae'n chwarae gatre, mae hwn yn rhoi mantais i'r tîmau sy'n gorffen top. Wrth gwrs bod pawb eisiau bod gytre. Wel, beth am ni edrych ar y tîmau te, mewn bach o fanylder gan ddechrau gyda'r tîm cadre, Glyn Ebwy. Ambell i chwaraewr i edrych mas amdano fe. Chwaraeodd Harry Rhys-Weldham i dyn dan 20 Cymru'n erbyn Ffrainc chydig wythnosau nôl. Mae ar yr asgell heno. Mae Evan Lloyd di sgorio 131 o bwyntiau'r tymor yma, ail ar restr prif sgorwyr Super Rygbi Cymru. Faint fydd y maswr yn ychwanegu at ei gyfanswm heno, sgwni. Ac mae profiad rhyngwladol yn y tîm hefyd gyda Sean Parry. 7 cap dros Ganeda i'r blaen asgellwr hyd yn hyn. Ie, tipyn o dîm, a mae un yn cyrraedd carreg filltir arbennig 100 o gemau'r clwb Rygbi sy'n sgwrsio fe. Lewis Young, 150 gêm heno, siwt i tymlo? Yeah, a bit nervous, ond excited, yeah. Siwt mae'r profiad o war y gemau ni gyd yn mynd i helpu'r tîm heno? Just profiad, fi'n meddwl. Bod mewn situations fel un chwarae gyda'r Glyn Ebwy. So fi'n meddwl fod 31 nawr, so fi'n meddwl fod old head, so nitty-gritty stuff, I say. Good stuff. Pob luck i ti. Jason Strange, good evening. How are you? Yeah, very good, thanks. It's one of those games tonight. It's a local derby. As a coach, how do you motivate the players, or do you need to motivate the players? No, I don't think we need to motivate our team tonight. Both clubs are going really well. There's a mutual respect between the clubs going back a long time, a lot of history, and I'm sure it'll be a real good contest tonight in difficult conditions, but one which will be really competitive. What would be your message throughout now, the build-up all week and in the changing rooms now? I think just stick to the way we want to play, which is very clear. It's just about, in these conditions, just doing the basics really well and competing hard. Good stuff. All the best. Yeah, thanks. Good to see you. Nôl y tŷ cat. Ie, diolch yn fawr iawn i ti, Ricky. Der nôl i'r studio yn go gloi. Diddorol iawn clywed Ricky fyna yn siarad gyda Lewis Young. Mae tipyn o frwydr gyda fe. Yr wythwyr, Ben Roach, maen nhw'n mynd ben a'i gilydd. Ti yn edrych mlaen i weld y frwydr neu fel wythwr deunan? Ie, mae dwy wythwr arbennig o dda i'r tîm, ac mae'r dwy tîm yn edrych ar y chwaraewyr yma, Ben Roach a Lewis Young, i fynd dros y llinell mantais, dod yn cwrfforol i'r tîm. So maen nhw'n dwy chwaraewr pwysig iawn, o brwydr arbennig o dda bydd gyda ni heddiw, a her arbennig i Lewis Young i cyrraedd 150 o capiau. Mae hwnna'n her arbennig. Ie, chwarae teg iddo fe. Ricky, da iawn, ti ddys di nôl yn gloi chwarae teg i ti. Beth am i ni drafod y bachwyr? Mae rhaid i ni gyda ti yn ein cwmni ni. Ie, mae Franci gyda Ebbw, mae e'n brofiadol dros ben. Henry Palmer gyda Casnewydd. Mae fe'n mynd brwydr gwych i gwylio. Joe Franci, fo'n deg i fe, mae'n sgori lot o ceisau wrth ysgarmes ymwydol ar y fomen, yn ei chi gweld fan hyn yn neud y gwaith caib ar aw. Mae pob bachwr yn gweud nhw sy'n gweithio'n gletach yn ysgarmes ymwydol, ond so nhw'n neud lot, maen nhw jyst yn gyrru'r cefen. Ond fi'n siŵr bydde ddoi y moyn mynd ati gilydd trwy'r nos i cael y gorau gilydd. Ydyn nhw'n dod mlaen yn iawn? Fi'n credu bod nhw'n ffrindiau. Reit, gwd, da iawn. Lico clywed ydi. Reit, beth am wedi edrych ar dîm Casnewydd te, yr ymwelwyr, ac Joss Skinner, mae wedi dechrau bob gêm tymor yma, mae e'n partner i Joe Peard yn yr ail reng. Hyfforddwr olwyr y dreigiau, Matt O'Brien sy'n rheoli pethau'n safle'r maswr, mae e'n ddewin fel arfer ar nos iau ar y cae, felly mae cyfle i Jack Lloyd i greu argraff, y tu allan iddo fe yn y canol. Nawr, falle bod ni fwy cyfarwydd a'i weld e fel cefnwr neu maswr, ond mae Jack Lloyd yn dipyn o dalent. Chwaraewr ifanc iawn, beth yw e, 2 oed, di chwarae i dîm dan 20 Cymru. Wy'n edrych ymlaen yn fawr iawn i weld be mae e'n gallu neud mas ar y caina. Ie, mae'n edrych ymlaen hefyd, mae chwaraewr arbennig, a gyda Matt O'Brien tu fewn i fe. Falle gyda ni gweld sut mae'n gallu chwarae yn y canol, ond mae gyda gyd o'r sgiliau. Sut mae'n pasio'r bêl, sut mae'n gallu roi'r bêl i'r troed a cicio'r bêl. Mae fe gyda popeth yn ei loca, so mae chwaraewr cyffroes iawn, yn ei gweld evident, sut mae'n defnyddio traed i fynd dros y llinell mantais. Mae'n peryglis gyda popeth mae'n neud gyda'r bêl yn ei dwylag. Mae'n dod â chwaraewyr arall mewn i'r gêm hefyd. So, fi'n edrych ymlaen i gweld beth mae'n gallu neud tu fewn i
Matt O'Brien heno. A mae'n dod o bedigri rygbi da iawn, mae frawd yn chwarae yn Odi, rhyngwladol. mae frawd yn chwarae i'r Scarlets. Twyd, ni chi gweld yn fan hyn, mae llawn hyder na dwi. Mae'n mynd ar pel i'r llinell, mae'n chwarae gyda hyder. A mae'n fodlon taflu'r pas gregus na'r bridiau, a mae'n dod off. Un chwaraewr arall wy'n edrych mlaen i weld yn chwarae yw un sydd wedi chwarae i'r dreigiau, Ollie Andrews. Mae'n enw cyfarwydd iawn i nifer sy'n dilyn y gyngred. Beth mae brofiad e'n dod i gêm fel hyn heddi? Fi'n credu, gyda rhywun fel Ollie Andrews, ni chi gweld fan hyn, mae'n gwybod ble mae'r llinell llais, a bob tro mae'n cyffwrdd gyda'r pel, mae'n neud rhywbeth positif dros ben, a mae'n gallu creu rhywbeth o ddim byd. Mae hwnna'n peth pwysig yn y gyngred yma, a'r nos fel heno, bach yn lib, bach yn slip. Fi'n credu gallai fe fod y gwaniaeth rhwng y ddoi tîm. Gewn ni weld, newn ni gadw y llyged arno fe. Ni wedi cael bach o gwmni fan hyn yn y studio. Ty Morris, prif hyfforddwr Casnewydd. Welcome along. Thank you very much for joining us. How important is tonight? Because you're very comfortable in that top four, but I guess you want to stay there, don't you? Yeah, I think the shield really adds a little bit to it, if I'm honest. We've got an opportunity to take this shield today, and then we only got 2 home games left, and both of them at Rodney Parade. So it's a little bit of a cup final for us, if I'm honest, today. We've tried to get that mentality across the road. It's a derby game, cup final, so yeah, very important. Does that add a bit of edge to it? We've been saying about the derby game, it's all a bit spicy. Do you see it like that as a side? Absolutely, absolutely. Yeah, there's a couple of dates throughout the calendar year that you really look forward to, whether it's Cardiff and Ebbw Vale. Those two in particular, yeah, still heavily derby. What do you make of Ebbw Vale? What are you expecting from them? We've been out on the pitch. Ricky's been out there as well. It's a bit slippery out there, isn't it, this evening? So does that affect their game plan at all? I don't think it'll affect their game plan, if I'm honest. No. Yeah, you know, it probably suits them a little bit better. I think the challenge for us is to make sure that we have parity between our set piece, maul and scrum. And then, if I'm honest, it's around our territory battle today. The conditions are very poor underfoot, so I don't think you want to be spending too much time on the ball and running with it, if I'm honest. Anybody else want to ask a question? Now's your time. So, Ty, I'm assuming you know what's coming from Ebbw, seeing them play, very scrum-orientated. How have you prepped for that? I can see you've got the likes of Garin on the bench, very, very experienced, knows what to do in these situations, played against them many times. So what would be your thought process and your message to those guys going into tonight? I think it's because of the wet underfoot, it'll be about that first initial contact with a hit to make sure that we win that engagement. Post that then, it's who gathers stability the most. Hopefully the ref will keep them a little bit closer so we don't have too many clap scrums today. I've got to ask you as well, we noticed in the changing room, have you taped over the Ebbw Vale badge crest? That's just our war crest. Less said the better, I think. Yeah, no, you don't. I think one of the boys was practicing the darts before. Okay, that's okay. We'll leave it there. That's fine. Yeah, exciting time, isn't it? Getting back to the league as well, and you are excited about this as well. Then this, you know, trying to get this off Ebbw Vale. Yeah, I think it's a great idea. You know, even towards the end of the season, if you're towards the bottom or you're out in the playoffs, you know, it gives you something to play for. And it does add a little bit of an edge to it, as I said, so It's definitely been a challenge for us this week. Well, look, good luck. We'll speak to you later on, I'm sure. You can leave the mic just there, and we can let you concentrate on the game in hand. Kick-off not far away. Be newch chi o'i sylwadau fe, boys? Mae un amlwg yn timlo bod hon yn gêm bwysig iawn iddyn nhw fel clwb. Mae'n neis i gweld bod yn dod i lot o pwysau ar y cwpan, neu'r tarian fel ni'n gweud. A mae'n ador rhywbeth iddo fe, na dwi? A gobeithio mae'r chwaraewyr yn cymeryd hwnna mlaen a wedyn troi mewn i gêm fe pawb gatre mwynhau gwylio. Ie, mae hwnna'n cyffroes iawn, oherwydd 2 gêm gatre sydd gyda nhw ar ôl heddi. So fi'n credu bod nhw wedi siarad yn fe lot pen wythnos yma. Ond so fi'n credu mae'r amgylchiadau heno yn mynd i siwto a Casnewydd. Fel dweud oedd mae'n drwm o dan y troed. So falle chwarae mewn i Glyn Ebwy, dwylo Glyn Ebwy hynny. Gwych iawn, wel mae'r gig gyntaf yn dod. Cyn hynny cyfle i fi ddweithio chi beth sy'n dod fori a beth sy'n dod ddydd Sadwrn o ran y rygbi. Tîm Darllediad Cymru yn erbyn Iwerddon yn fyw o Casnewydd am 5 munud ar 7 nos fori ac yna. Wel, gêm gyntaf, Matt Sherratt wrth y lliw fel prif hyfforddwr dros dro Cymru. Iwerddon sy'n ymweld, ymunwch ar clwb rygbi am hanner awr wedi 11. Ond i ni'n canolbwyntio heno ar Glyn Ebwy yn erbyn Casnewydd. Felly, draw ni at ein time sylwebu ni. Mae Griff McKee yn cael cwmni Ricky Guest yn Gymraeg and in English. We do have commentary with Sean Hawley and Siwan Lillycrap.
Ond, beth am I fi weid, noswaith dda, Griff. Noswaith dda, Cat. Ie, croeso i Stadiwm Ciner Glass ar gyfer darbi Gwent. Mae'r dorf yn barod, mae'r chwaraewyr yn barod am ddarbi danllyd dan y llifoleuadau. Lewis Young a Morgan Richards y ddau sy'n dod i'r cae gyntaf i'r tîm cartref. 50 ymddangosiad i'r clwb i Morgan Richards, 150 i Lewis Young. A'r ddau yn sicr yn gobeithio marcio y noson yma gyda buddigoliaeth mawr i'w tîm nhw. Felly, gan i gael cipolwg ar y tîm cartre i ddechrau. Ben Gregory a Lewis Young yw'r unig ddau sydd dal yn y pac ar ôl y gêm dros y penwythnos nerbyn Pontypool. Evan Lloyd a Griff Tuff yn creu partneriaeth effeithiol yn rhif 9 a 10. A mae 9 newid i'r tîm wynebodd Cwynt Caerfyrddin yng nghwpan Super Rygbi Cymru. A rhenglaen yn gwbl ffres, Harry Fry, Henry Palmer a Nathan Evans. A mae Davn Buckland a O'Brien i mewn. I ffwrdd o'r fainc, Carwyn Penny sy'n safle y cefnwr. Y dyfarnwr yn barod amdani Keith David. Wrth i Matt O'Brien gipio yn y bêl. Casnewydd yn barod, Glyn Ebwy yn barod. Darbi Gwent arall. Beth fydd ohoni? Use it, 9! Y bêl yn uchel yn yr awyr wrth i ni weld Harry Rhys Weldon o dan y bêl yn casglu i ffwrdd o gic Griff Tuff. Nathan Evans yn creu digon o drwbl yn ardal y dacl. A mae braich y dyfarnwr allan o blaid Casnewydd. Wrth i ni weld O'Brien gyda'r bêl yn ei ddwylo. Yn syth tu ar gornel. Cyn gic ddefnyddiol i ffwr o'r droed chwith. Y Gwynt tu ôl i gefnau Casnewydd yn ystod yr hanner cyntaf wrth i ni edrych ar faner y Llimanwr o'r pwynt sylwebu. A Palmer yn bwydo. Syth mewn i freichiau Casnewydd, Josh Skinner yn codi i uchela. Braich y dyfarnwr allan unwaith eto i Casnewydd, chip dros y top gan Buckland. Morgan Richards yno yn gwarchod y bêl. A mae'n gic gosb mewn fan hyn. Yng nghanol 2 ar 20, Glyn Ebwy. Wrth i ni weld y cae yn dechrau torri ddarnau'n gynnar yn y gêm. Chwarae teg i Dirmyn Glyn Ebwy yn gweithio'n galed drwy'r prynhawn. Serch yr holl law trwm drwy'r prynhawn. Mae'r gêm dal i fod. Ac y cae yn barod amdani. A dyma ni Casnewydd mewn sefyllfa go gyfarwydd. A Henry Palmer fydd yn gobeithio cael ei ddwylo ar y bêl yng nghefn y sgarmes symudol. Ond wedi deud hynny, croesi medd y dyfarnwr. A rhyddhad i gefnogwyr Glyn Ebwy. A chyfle i fi ddod â Ricky mewn am y tro cynta. Siwmai Griff, os oedd dda. Sut ti'n cadw Ricky'n iawn? Bach yn o'r foment, ond twy, mwyn un ar, fi'n siŵr. Oedd Cat yn dweud bod ti ddim cweit wedi gwisgo yn briodol ar gyfer y tywydd hen yma. Ti wedi rhoi cot mawr ymlaen erbyn hyn. Trial galed i twy mwyn. Cyfle cynta Casnewydd yn mynd i wastraff gyda'r tafliad siomedig mae'n rhaid i ddeud ar gyfer yr ymwelwyr. I chi gweld y codwr cefen yn stepio mewn tu ôl i'r jwmpwr fyna, a dyna sydd wedi creu y kick cosp. Mae rhaid i'r codwyr, sef ac yn sgwar, ddim ymari a'r cyfle i'r taclwr, dod mewn i taclo'r jwmpwr. Ond fel ni chi gweld fyna, mae Ebbw Vale i wneud job da fe fyna. Pawb yn ei le, pawb yn wneud y swydd yn dda. Griff Tuff yn aros amdani. Yn gic uchel i dywyllwch yn os. Richards o dan y bêl. Mae Evan Lloyd ar y tir yn cwyno am rhyw wthio i ffwrdd o'r bêl. Carwyn Penny yn curo 1-1. Ffigio'r gic yn pasio dadlwytho. Oli Andrew ddim cweit yn gallu casglu'r bas ar yr ochr bella. A Casnewydd, y gic na gen Matt O'Brien. Fysa'n am llawer y chwaraewyr wedi roi'r gic na
dros y top, a mae o'n gweld rhywbeth bob tro. Profiad y hyder yn dangos unrhyw eto ar y Matt O'Brien, ond mi'n credu bydd Oli Andrew yn, bydd wedi siomi bach gyda hwnna. Hwnna'n cyfle na dywe. Wella bod ei ddwylo fe bach yn o'r. O ie, oedd hwnna'n un fydd yn codi cywilydd ar Oli Andrew yn y bôn. Dwi'n siŵr tro nesa fydd o'n cael cyfle. Fydd o'n ysu i wneud yn gywir am ei gamgymeriad cynnar. Ond sgrym cynta'r gêm o fan hyn. Mae sgrym yn mynd i fod yn darn mawr o'r gêm yma. Glyn Ebwy yn gryf dros ben. Tu flan. Ni'n chi gweld nhw'n mynd mlaen. Y syth. Chwarae teg iddyn nhw. Adam Williams yn gryf yna. Ti'n gweld i symudiad cynta fe'n mynd mlaen. Dim ond un ffordd mae'r dyfarnwr yn mynd i fynd fyna. Ie, mae'n bwynt eitha amlwg yn enwedig gyda cyflwr y cae. Ond mae sgrymio, pan mae'r cae mor frau a hyn yn job mor anodd i'r ddau rhyngflaen. Bydd o'n ornest ddiddorol i ddweud y lleia. Bydd, ond mae maint y boes gyda'r tir fan hyn yn peth pwysig, ond hefyd, ble maen nhw'n dod i trad nhw. Mae eisiau nhw'n dod ran ar trad mwy agos i'r llinell. Achos, phan maen nhw yn bwrw sgrym na, yn naturiol mae'r trad yn mynd i fynd nôl lot yn fwy gyda'r can y cyflwr mae e. Felly mae'r profiad yn enfawr yn gêm efo hyn. Tafliad cywir gan Joe Franchi, capten Glyn Ebwy. Y bêl allan i Lewis Young. Young yn ceisio cario'r bêl dros y linell fantais. Ddim cweit yn gwneud hynny y tro. Mae Casnewydd yn gadarn, yn amddiffyn. Ac eto, Adam Williams tro ddim yn mynd ymlaen. Yn y boced yn aros am y bêl, Ieuan Evans. Evans yn ceisio cadw Dai Richards allan gyda'r fraich chwydd. A tro yma ar y bêl, Curtis Gregory, gyda cefnogaeth Dylan Bartlett i partner o yn yr ail reng. Lloyd ar bêl allan, mae hon yn edrych yn fflat. A mae'r bêl yma gyda Lloyd, y kick butt tu ôl i amddiffyn Glyn Ebwy, a mae yn adlamu dros yr ystlys bella ac yn giglyfar i fachu chydig o diriogaeth. Ac Oli Andrew oedd yn cwrso, ddim cweit yn cyrraedd y bêl yn el. Mae'n dafliad yn ddwfn i Glyn Ebwy. Tuff gyda'r bêl. Gic yn hir lawr y cae gan Lloyd. Mae hon yn uchel ac yn hir. Ond yn casglu yn y bôn Oli Andrew. Nôl mae hi'n mynd. Mae'r bêl yn taro'r tir. Pa ffordd mae'r llimanwr yn rhoi ti? Wel, o blaid Casnewydd. A mae Oli Andrew wedi rhoi cic. Wel, hynod o dda i ddeud y lle yn y diwedd. Ie, fi'n credu mae cwyrdeb yn mynd i fod yn enfawr un o Griff. Mae lot o peli yn mynd i lan yn yr awr yma. Mae tackle enfawr yn ar Franchi. Ben Roach yn credu oedd hwnna, tackle gwych. Ond unwaith eto, Casnewydd yn dangos. Beth maen nhw'n treul neud, maen nhw'n treul ware yn syth. Ond yn ffodus, mae'r llinell, beth ni'n gallu gweld, maen nhw wedi colli'r llinell o'r cyfle fan hyn. Morgan Richards lawr y cae, teg at David Richards. Richards lawr y cae. Lloyd yn casglu. Ni'n gweld y gwynt yn cael effaith yn fan hyn. Dal y bêl i fyny. Matt O'Brien, bron i hwnne. Grymanu dros yr yslis, ond crymanu tu mewn athi. A Griff Tuff yn y bôn yn rhoi di dros yr yslis. Casnewydd sydd yn cael y goruchafiaeth o'r gêm gicio'n gynnar. Maen nhw'n dechrau ennill y ping-pong na dyn nhw. Maen nhw'n lot fwy cywir, Griff, gyda'r cicio. Ni'n gweld Matt O'Brien fyna. Fi'n credu os bydde'r bouncer yn mynd y ffordd arall, mae hwnna'n cic wych i dod i'r pwysau nôl mlaen arno Glyn Ebwy. Buckland i O'Brien. Y bêl yn fflat i'r canol. Wrth i ni weld Jack Lloyd eto yn ei chanol i. Buckland yn ffigio'r bas yna yn darganfod O'Brien. 2-1 fan hyn. Roach yn ceisio sgwario. Rhys Weldon yn gwneud yn dda i dynnu o i'r tir. Peard. Buckland. Ond mae braich y dyfarnwr allan oedd hi'n eitha cheap gan Pope. Ond dyma ni'n mynd. Oli Andrew ar yr ochr bellan. Ceisio defnyddio chydig o waith traed i fynd heibio yr amddiffynwr. Ond am yn ôl. Mae Casnewydd yn mynd ar y funud. O'Brien ar bêl. Tro mae Richards. Roach. Galton. Maen nhw'n nôl yn nwy ar 20. Glyn Ebwy.
Mae'r dyfarnwr yn mynd i roed y gic gosb tro yma. Matt O'Brien yn cael sgwrs gyda'r dyfarnwr. Mae hon yn edrych fel sefyllfa basen nhw'n gallu mynd i'r pist neu i'r gornel. Arweinwyr Casnewydd sy'n trafod. Twyd unwaith eto, mae disgyblaeth Glyn Ebwy yn mynd i fod yn bwysig dros ben fan hyn. Gyda rhywun fel Matt O'Brien yn cicio'r bel 5 metr mas yn gyffwrddus. Mae'n mynd i fod noson hir. Ond ni'n gweld fan hyn, Jack Pope, o ddim eisiau cyffwrdd ar naw yna. Mae hwnna, mae eisiau dangos lot fwy o aeddfedrwydd. Mae Jack Pope wedi bod yn bwyty os blynydde erbyn nawr yn Bridgen cyn Glyn Ebwy. Ffrai yn casglu'r bel rhydd ar ddiwedd y lein, ond tro ma Pied gyda'r bel. Buckland yn ceisio cadw'r bel yn symud yn sydyn. O'Brien ar bas yn fer. Nôl i'r tir, Buckland yn ceisio bod yn ddirigionus o amgyrch ardal y dacl. A maen nhw'n penderfynu cadw un dyn. Casnewydd yn mynd drwy'r blaenwyr ar hyn o bryd. A mae O'Brien yn safle y mewnwr. Mae Oli Andrew ar y llinell draw ochr arall y ca. Mae cic let draws arno os mae eisiau. A does neb o'i flanau. Evans sy'n mynd. Take a step, guys, take a step. Dal yn mynd drwy'r cewri yn y blaen. Mae O'Brien eisiau'r bel, ond mae Buckland yn ara deg gyda hwnna. Lawr yr ochr dywyll, mae hwnna di taro'r tir. Yn edrych fel petai wedi mynd ymlaen. A'r dyfarnwr yn rhoi cic gosb arall yn erbyn Glyn Ebwy. Sgwni os fydd arweinwyr Casnewydd yn gofyn i'r dyfarnwr i ail ystyried yn dechrau edrych am y cardiau. Am dacl enfawr gan Dylan Bartlett. Mae hon yn dangos lefel cryfder y chwaraewyr. Richards eto'n isel yn fan hyn. Digon o le ar y chwith i Golton. Bron yno i Taylor. Unwaith eto, mae honna yn edrych fel bod Pied ddim cweit wedi tirio. A gwaith amddiffynol arwrol gan Glyn Ebwy. A cymysgedd o Franchi, Morgan Richards ag Adam Williams ar y tir. Mae eisiau sgyn yn neud lot yn well myna. Mae'n dyn mawr, mae eisiau fe mynd ar y ddiar mwy gloi. Mae'n lifyd, mae fe'n profiadol. Bydd wedi siomid o hwnna, fi'n credu bydd i cyd chwaraewyr yn cael bach o sbryd o fe ar ôl y gêm am hwnna. Ie, mewn sefyllfa fel yn Erici, be dyle fod i wneud i gyrraedd y tir yn is neu dadlwytho? Mae'n dyn mawr, so gyda'r boes mawr, mae eisiau nhw cyrraedd y tir lot mwy cyflym. A ddwrth un am fyd, so ddim yr arf dy fe o rhywun yn dod i mwy o pwysau mewn i'r cael i tiol i fe. Gwaith arbennig yn ardal y dacl ac yma'n un. Franchi yn defnyddio gyflymder gic tu mewn. Mae'n adlamu mewn i freichiau y tîm cartre. Sgil gwych gan Matt O'Brien fan 'na i casglu'r bel. Joy yn ei gwylio hwnna'n ôl. Ie, Sean Parry oedd ar ôl y bel, ddim cweit yn cyrraedd ne. Ond mae'r gic grybr, y gic bod gan Morgan Richards dros yr ystlys yn codi stŵr yma yn yr eisteddle. Y dorf cartre wrth i bodd gyda'r gic ne gan Morgan Richards. Ond hanner munud llawn cyffro fan'na. Nag oedd hwnna'n gret i gwylio. Y ddoi tîm yn mynd amdani. Lewis Young yn ei gwaith gwych yn ysgarmes. A wedyn Dom Franchi. Sa'n credu bod wedi symud mor gloi yna ers blynydde. Ond wedyn ni'n disgwyl ar y gwaith Matt O'Brien fan hyn. Pawb i gwylio hwn. Gwych, arbennig. Donia gwych. Ie, yn dangos ei hun o flaen y camerau, ond da ni'n disgwyl hynny gen Matt O'Brien yn chwaraewr môr amryddawn ar y lefel yma. Franchi. Joe Franchi, y bachwr yn nwy ar hugen Casnewydd a'r blaenwyr eto i Casnewydd yn neud gwaith caled yn amddiffynol a tro ma Glyn Ebwy sy'n ymosod. Sean Parry'n aros am y bel, ond Luke Garrett oedd yn mynd amdani.
Curtis Gregory'n aros am y bêl, wrth ni weld Tuff gyda'r bêl allan i Franti. Lloyd gyda'r gic put, tu ôl i'r amddiffyn. Buckland sydd yno gynta. Mi o'n efantaeth, a fydd awn ni nôl. A tybed os mae Glyn Ebwy yn mynd am y pist neu am y gornel, Ricky? Wedyn ni, taw am y pist ewn nhw Griff. Ni'n gweld ysgarmes symudion yn gweithio'n gwych myna i Glyn Ebwy. Mae'n arfer nhw fel mae'r sgrym wedi bod. Lot o profiad lan yn y blaen, a lot o mynydd hefyd. I just wneud digon i wneud siŵr bod Casnewydd yn dechrau cripian dros y cam i fod yn offside. Ie, diddorol gweld Glyn Ebwy yn cael kick-goals cynta yn eu 20 ymosodol nhw. Casnewydd wedi cael 2 neu 3 heb fynd am y pist. Diddorol gweld y ddau dîm yn defnyddio strategaethau gwahanol. Ie, fi'n credu bod pobl fel Matt O'Brien a Tyrone Morris, maen nhw moyn ware. Mae'n gynnar yn y gêm. Di gallu edrych ar y gêm yn 2 ffordd. Os maen nhw'n cael cadw'n agos trwy chwarae a cael cais fan hyn efo'n co, mae cyfle dyn nhw. Mae tîmau fel Glyn Ebwy, sy'n credu bod yr arfer gyda nhw i sgorio o pellter, felly mae rhaid nhw cymeryd y pwyntiau pryd maen nhw ar y ffordd. Ie, Evan Lloyd, fel da ni'n disgwyl, yn rhoi hwnna yn gywir rhwng y pist. Glyn Ebwy ar y blaen, 3 pwynt i ddim. Young yn sythu, Young yn ceisio. Rhedeg dros ben. Josh Reed, dwi'n credu. Mae'r gic wedi gael i daro lawr. Evan Lloyd, chydig yn rhy ar a deg. David Buckland, fel milgi, i stopio hwnna. Tuff yn aros amdani unwaith eto. Yn y boced yn aros amdani, mae Ieuan Evans hefyd erbyn hyn. Evan Lloyd ddim yn... Wel, diolch yn aros am hwnna tro yma. Y Griff Tuff, roedd y gic isel tro yma tuag at Carwyn Penny. Penny yn gwarchod yn dda. Tu mewn i'r capten Ben Roach. Roach yn sythu, tackle dda gan Ieuan Evans. Buckland tro yma tuag at Peard. A mae kick-goes by Glyn Ebwy. Mae hwnna'n kick-cosp gwael. Os ni'n gwylio hwnna nôl, mae Franti ar ei pengliniau. Mae hwnna ddim... Dyle hwnna ddim fod yn kick-cosp i Glyn Ebwy. Dyle hwnna fod y ffordd arall. Franti a'i bengliniau ar y llawr. Ie, gen i weld o'n eto, Ricky. Mae bliniau fe ar y llawr. Ni'n gallu gweld y fyna. Dyle hwnna ddim fod yn kick-cosp. Ffordd anghywir. Serch hynny, Glyn Ebwy sy'n dod ymlaen. Joe Franchi yn paratoi i fwyd o hon mewn i'r lein, a dyn ni'n gweld, wel, olwg crysau'r chwaraewyr yma, pa mor fwdlyd ydi allan e'n barod, just dros chwarter awr ar y cloc. Fydd angen roedd hein yn y golch o leia dwywed sy'n ni'n deud. Tafliad sydd lawr y canol i Jack Pope, a dyn ni allan. Tuff unwaith eto, Lloyd gyda'r bas tuag at Morgan Richards, cyfle fan hyn i'r cefnwr ymosod yn ceisio torri drwy dacl Oli Andrew. Tuff i Sean Parry. Mae Parry wedi ynysu o drwch blewyn yn llwyddo i gael i nôl. Lewis Young tro yma yn ceisio brwydro yn erbyn Kyle Taylor. Evan Lloyd allan o'r drws cefn hyfryd. Ond y bang e bas hir yma ne, ond mae'n adlamu Casnewydd. Y Dom Franchi yn ceisio gwneud yn gywir am ei gamgymeriad. Mae'n kick-gosp i Casnewydd. Buckland, dydy o ddim isio oedi o gwbl. Tuag at yr ochr bella, Matt O'Brien yn ffigio. Y dacl yn dod gan gapten Glyn Ebwy, Joe Franchi. Kick-cosp unwaith eto erbyn Glyn Ebwy fyna. Jack Lloyd gyda'r gic. Golton yn curo un amddiffynwr. Allan o'r drws cefn i Ben Roach, sy'n ceisio brwydro dros ambell i amddiffynwr Glyn Ebwy. Dros y bêl gan y tîm cartre, ond eto Casnewydd sy'n dal i'r bêl. Bron i hwnna. Lwyddo i fynd allan yr holl ffordd allan o ddwylo Oli Andrew. A mae'r dyfarnwr yn dod â hi nôl. Mae'n gan milltir yr awr yma.
O, dim yn cael milltir llawr, ond sim trefen dy'r ddoi tîm. Mae'r ddoi tîm yn trial chwarae, ond ar brydiau, maen nhw'n trial y pas. Y pas 50-50, mae rhaid yn gweud. Nawr yn y man, mae eisiau just cadw'r pel adeiladu. Na beth nath Glyn Ebwy gynne. Ond i Casnewydd, maen nhw'n moyn rhedeg popeth o bob cyfle maen nhw'n cael. Ond ni'n gweld maen nhw'n unwaith eto. Franci mae'r pen, mae'r kick-off. Dyw e ddim yn gret, na dyw e. Water off, guys. Simon. Just pwyllo wrth i staff Glyn Ebwy fynd ffwrdd o'r cae yn rhoi chydig o driniaeth i'r chwaraewyr. O'Brien dros yr eslys bella, felly cyfle sydyn i ni fynd lawr at Catri. Well, mae Aaron Coundley, aelod o dîm hyfforddi Glyn Ebwy gyda fi. Aaron, thank you very much for joining us. Your reflections on that first 20 minutes. It's a bit of an arm wrestle out there. Yeah, definitely. Swaying back and forth, and I think the team which is managing to hold on to the ball is the one that's doing the least work at the moment. It's good to see both sides having their opportunities, though, isn't it? It's a bit slippy out there. Yeah, I mean, the pitch is holding up as best as it can. But yeah, at the moment, it's complete arm wrestle, going back and forth. It's which one blinks first. We've got Ricky Guest in commentary with us. He tells us that he taught you everything that you know. Is that true? You were in age grade together? Yeah, we were in age grade together. I'll let Guesty fill you in with the truth on that. It sounds like we've got a story, maybe for another time. Thank you very much. We'll catch up with you later. Diolch. Thank you. Ricky, sgen ti ambell stori i ddeithio ni? Wel, un neu ddoi, ond sa'n credu bod nhw digon têm i cael ei siarad am heno. Gan i sgwrs am hynny nes ymlaen, mae'n siŵr, ond digon o brofiad gen y ddau yn chi am sut fath o brofiad mae o dod i'r garfan yma yn Glyn Ebwy? Mae Aaron wedi bod, oedd e'n chwaraewyr yn barthol am cwbl o mlynydde, wedi ware trwyddo'r system academy, Gwaredde Gymru, dan 11, dan 19, dan 20. A hefyd, oedd e'n dda ar ei chrefft. Oedd e'n sgrymio da, oedd e'n chi chwarae'r pel, oedd dwylo da gyda fe. A hefyd, oedd e'n drylwr y popeth oedd e'n neud. Oedd e'n paratoi'r gemau a well na neb i fod yn deg. Gan i weld sut mae o wedi trefnu y lein yn fan hyn. Franci. I'r blaen maen nhw'n mynd yn aros amdani. Yn hongian yn yr awyr am rwyliad ychwanegol Curtis Gregory. Casnewydd wedi delio yn effeithiol gyda'r hyrddiad gynta. Yn credu, mae'r pel yn y cefen. Da ni Casnewydd wedi'n un dda fan'na. Os ewn nhw'n agored man hyn. Wel, mae Glyn Ebwy'n dal i ddod yma'n hyn. Eisiau nhw cadw'r pel lan. Dylan Bartlett! Bartlett yn plymio. Cais yw hi i'r tîm cartref yn ymestyn i mantais i 8 pwynt. Ac anaml, da ni'n gweld clo yng nghefn y sgarmes ymudol. Ond Dylan Bartlett oedd yna ar dorf cartre sydd yn gwenu. Sa'n credu bydd Joe Franchi'n hapus o hwnna, i gais e oedd hwnna. Ond, wedi gweithio'n galed am y cais yna Glyn Ebwy. Y proses yn dda, ni chi gweld pawb yn neud i swydd fan hyn. Rhif 4 Casnewydd Joe Pied yn neud i gore, ond yn ffodus yn y diwedd, fi'n credu wedodd y dyfarnwr i fe roi fynd i'r chwaraewr, a yn y diwedd maen nhw'n cael y cais. Dylan Bartlett sydd wedi bod yn ei chanol i Glyn Ebwy drwy'r tymor. Yr unig chwaraewr yn garfan Glyn Ebwy i chwarae a dechrau 12 allan o 12. Yn cael i gais o yn y darbu Gwent. Evan Lloyd fan hyn yn crymanu hi. Hyfryd. Mae o'n eitha ples gyda fo'i hun yma wrth i ni weld Glyn Ebwy'n ymestyn i mantais i 10 pwynt wrth i ni weld Bartlett unwaith eto. Ar ôl i Casnewydd stopio'r hyrddiad gwreiddiol, mae Glyn Ebwy jyst yn gweithio'n galed a dyn nhw ddim yn rhoi'r ffidiol yn y to. Na, gweld nhw'n mynd eto. Mae reol yn gadael chi stopo unwaith, ond dim dwywaith. Stopo nhw unwaith yn mynd to.
Lewis Young, mae hwnna siomedig wrth o Lewis, bydde ddim yn hapus hwnna, fel ni chi gweld. Gael y bel i gwmpan rwydd, dim pwysau yna fe o gwbl yn dod o'r amddiffyn. Ond gobeithio nawr wneud sgrym Glyn Ebwy troi y pel a cael rhyw fath o cic cosp neu just ymharu ar pel mae'r mewnwr yn cael. Sgrym arall yn fan hyn. Tro ma Casnewydd mewn sefyllfa ymosodol. Galton ag O'Brien sydd reit tu ôl i'r sgrym. Mae'r bel yn ensownd yn ganol y sgrym. Wel, Glyn Ebwy'n edrych fel petawn nhw di dwy ni. Di hyfforddwyr Glyn Ebwy ddim yn hapus o gwbl gyda'r penderfyniad yna. Be sy'n bwysig yn mynd i Glyn Ebwy? Os ni'n gwylio'r sgrym diwethan yn ôl, dechreuodd i mynd ymlaen a wedyn nath i'r ochr, mae rhaid i popeth mynd yn syth i'r dyfarnwr cael rhoi y cic cosp. Yn ymffodus mae yna, nath Adam Williams, job da yn gynnar, ond wedyn nath e'r ochr, mae rhaid i nhw fynd yn syth. Os maen nhw'n symud ochr i ochr, dyw hwnna ddim yn cic cosp, os rhywbeth mae'n cic cosp o ffordd arall. Ond beth ni yn gweld, Griff, ar y baint, adran y baint, ble maen nhw'n cytio yn crysau gilydd, mae Glyn Ebwy'n dod i lot fwy o pwysau trwyddo i Casnewydd na beth mae Casnewydd yn rhoi nôl. Cic rydd i Glyn Ebwy. Keith David y dyfarnwr yn colli bach o mynydd fyna. Prop pen rydd. Casnewydd, Harry Fry yn sefyll i fyny ar ôl fynd lawr ar y set. Lloyd yn penderfynu rhoi di dros yr ystys, ond dyma ni eto. Nathan Evans yn cwyno. Sorry, Nathan Evans, dim Harry Fry. Mae hwnna di mynd i'r blaen, oedd hi'n edrych fel petai hwnna ddim cweit yn rhedeg yn esmwyth i Casnewydd. Sa'n credu oedd y galwad yn glir neu'n gywir. Give me this kick, guys. Let him go. Evan Lloyd yn mynd i hun, yn disgyn i'r tir, yn ceisio creu cwestiwn i'r dyfarnwr. No, you're offside, don't play them. O'r bel allan. You're never back onside. Cic gosb i Casnewydd. Ac yn sicr yn fan hyn, yn siŵr bydd Matt O'Brien yn rhoi hon i lawr y cae tua'r ystlys. Dyw'r tîm hyfforddi ddim yn hapus gyda'r penderfyniad o roi'r cic na mewn gan Evan Lloyd fyna. A fi'n credu fi mynd gyda nhw gyda hwnna, achos hwnna'n gwastraff o'r bel na diwedd. Cyfle sydyn fan hyn, cyn y tafliad, i ni fynd at Catrin. Aelod o dîm hyfforddi Casnewydd, Gareth Wyatt gyda fi. Gareth, angen dod nôl mewn i'r gêm yn go gyflym. Beth yw'r negeseuon ar hyn o bryd? Weddol bles dweud y gwir, jyst yn anffodus, ni ddim wedi ymdopi ar yr amser ni'n cymryd mewn 22 a Glyn Ebwy. Nhw wedi mynd mewn i ardal ni yn 22 a ymdopi ar y sefyllfa yna. So mae'n bwysig pryd ni yn cael un yn ni mewn llefydd da, bod ni'n dod i ffwrdd gyda'r pwyntiau. Ar dan gosod, pa mor bwysig bod hwnna'n gweithio roi'r platfform neu i chi? Ni'n gwybod bod Glyn Ebwy, nhw'n gryf iawn, mae angen tacluso'r ardal yna'r gêm. Ond fel dwedais i, bwysig bod ni'n ennill y tiriogaeth a edrych ar ôl y bel pryd ni'n mynd ar darloedd iawn. Ac o ran gêm ddarbu, mae'n edrych fel bod y ddau dîm yn barod amdani, mae'n emosiynau yna? Ydy, mae'r cae yn perffaith am darbu, felly gobeithio bydd yn gêm dda i pawb nawr. Gen i sgwrs nes mlaen, diolch ti Gareth. Sgrym fan hyn i Glyn Ebwy, ond fel o ti'n sôn, jyst yn gynharach oedd Glyn Ebwy wedi cael cic rydd ar hyfforddwyr ddim yn hapus, ond nhw'n gofyn am sgrym, ond dim dyna rheoled dim mwy. Na, sy'n hwnna gyda reol yn newydd, does dim cyfle i cael sgrym ar ôl cic rydd rhagor. Bind! Set! Griff Tuff
yn pwyllo, yn bwydo, ac eto fan hyn. Glyn Ebwy sydd gyda'r goruchafiaeth yn y sgrym. Braich y dyfanwr allan. Tuff yn mynd i hun. Un erbyn un. Yn erbyn Oli Andrew. Buckland oedd yno yn gwarchod y bêl rydd. Ond Griff Tuff y sparcne gan y mewnwr. Harry Fry yn really... Wel, mae'n cael noswaith galed gyda Adam Williams ar y foment. Dwi ddim yn ymdopi gyda'r pwysau, gwbl ni'n chi gweld am hynny. Mae'n sefyll lan. Ie, Adam Williams, ti di sôn ambell waith am Adam Williams yn cael noson dda yn mwynhau hun yn y sgrym. A mae rhaid dweud, mae'r rheng flaen Glyn Ebwy i gyd yn unfryd yn ei hyrddiad, a maen nhw'n cael y goruchafiaeth. Odyn, maen nhw'n gwneud eu swyddi'n dda. Mae rhaid nhw dal fod ymwybodol o beth maen nhw'n gwneud. Mae rhaid nhw fynd yn syth. Fi'n gwybod maen nhw'n gryf, a lot fwy cryf na Casnewydd, ond jyst yn byd yn newid. Mae rhaid nhw fynd yn syth i'r dyfarnol cael rhoi y cic y cosb iddyn nhw, achos os maen nhw yn dechrau mynd o ochr i ochr, dyw hwnna ddim yn rhoi cic y cosb iddyn nhw. Young, un yn erbyn Kyle Taylor. Tuff gyda'r bêl i Garrett. Tuff unwaith eto. Troma Adam Williams, y prop arall. Franchi, y tri yn y rheng flaen. Gefn wrth gefn yn cario. Troma allan unwaith eto yn ceisio gwneud y mwyaf. Tuff yn fan hyn. Yn ceisio mynd heibio Pierd. Y bêl yn arafin fan hyn. Rwy'n gwpl o fetre allan i'r tîm cartref. Back feet, guys! Back feet! Sa'n gweld y pelin yn rhyw mas. A'r athon ymlaen, sgwni gan Dylan Bartlett, y capten Roach, sy'n gyda'r bêl yma. Mae cyfle fan hyn. Ni'n meddwl bod Casnewydd yn mynd i chwarae hi o fewn i llinell cais ei hun, ond y gic yn y bôn gan Jack Lloyd i ryddhau'r pwysau. Mae Glyn Ebwy wedi edrych yn hynod o beryglus, yn enwedig yn nwy ar hugen Casnewydd. Bron iawn yn croesi am ei hael o'r gêm. Ie, Griff, cytuno'n llwyr, ond mae rhaid i Glyn Ebwy edrych ar ôl y pêl fanna nawr. Mae Danny Gesel ond mae'n mynd i'r ochr, mae eisiau fe cwato'r pêl, fynd fwy syth, neu siŵr bod y chwaraewr sy'n cymorth gyda fe mwy glwm iddo fe cyn i fe bwrw'r llawr. Ie, Dylan Bartlett ar y sgorio yn gynharach yn y gêm, falle yn meddwl bod o'n mynd i gael ei ail gais o'r noson yn rhy gyffroes am mynd am hwnna. Unwaith eto, Glyn Ebwy. Mae cyfle fan hyn. Yn rhy sydyn ar hwnna. Dai Richards sy'n cwrso. Rhys Weldon, y cynta yno. Weldon yn curo un, mae'n mynd i fynd yr holl ffordd rownd yr ochr bella. Troma dros y top mae'n mynd, sut mae'r bêl nadlamu yn arafu yn y bôn yn ddefnyddiol i Carwyn Penny yn y cefn. Penny drwy dacl Adam Williams, ond Luke Garrett oedd yno. Mae rifau i'r wyth gyda Casnewydd fan hyn. A dyma y ffordd maen nhw'n dod. Pierd Troma dros y linell fantes. Buckland, Richards yn hytrach Penny. Ydy hwnna yn ceisio dawnsio drwy'r mwd. Braich y dyfarnwr allan. Walle fe Carden fan hyn, fi'n credu. Ie, sgwni be mae'r dyfarnwr wedi gweld yn fan hyn. Mae'n pwyllo. Ac yn y boced, gan i weld. Fi'n credu na'r chwaraewr sy'n ar y tir ydy'r dihurin yma neud. Fi'n credu o Franchi sy'n ar y llawr. Ie, yn edrych ar y chwaraewyr sy'n ar ei traed. Mae'n debygol na Joe Franchi. Timing possibly late, but no issue with tip. So you've got the penalty here in a more advantageous place. Ie, dyfanwr yn cael sgwrs bach efo Ben Roach, ond dyma ni'n gweld hon unwaith eto. Ie, syth drwad. Taclo Henry Palmer. Braf gweld Franchi nôl ar ei draed. Digon o rygbi ddod dros y penwythnos. Cymru dan ugen nos yfory yn Rodney Parade a Cymru'n erbyn Iwerddon
No release and attack. A'r Disadwn. Ia'r dyfarnwr yn deud wrth Joe Franchi bod o'n mynd am hoi fach o 10 munud yn y gell gosb. 10 munud mawr yn enwedig cyn yr hanner. Falle byddai'n tymlo'n bach o'n anlwcus fyna bod y naw wedi pigo'r pel lan, ond yn ffodus, ble dechreuodd i fynd at y mewn oedd i taclo fe, fi'n credu oedd e'n cam sefyll cyn dechrau. Felly, maen nhw wedi cael lot o cic y cos erbyn nhw, a wedi cael y rybydd wrth y dyfarnwr hefyd. Oedd hwnna ddim yn edrych fel boi'n mynd o blaid Casnewydd ond rhywsyd yn y bôn Casnewydd yn casglu. Lloyd yn ochr gamu dwywaith traed hyfryd gan y canolwr heno yma. Buckland, O'Brien i Penny. Wel, yn darllen ni'n berffaith Ieuan Evans. Buckland yn creu chydig o smonach o'n ei bron iawn i Sean Parry ryngipio hwnne. Ac oedd yna Kerry o wagle o'i flaen o. Yn dod yn ôl am y bêl yn mynd ymlaen o bron ni weld Adam Williams yn troi'r bêl drosodd yn hyfryd y prop pen tin. Ond mae'r gêm yn ffradach ac yn eitha bler i bawb allan. Mae'n anodd i naill dîm neu'r llall gael gafel go iawn ar y bêl. Mae'r ymwodau yn warthus i fod yn onest. Mae lot o prydd ar y pêl. Sym lot o cyfle gyda unrhyw un trwy'r dal y pêl. O'Brien yn cadw'r bêl ar dir y byw, ond Sean Parry yn ceisio i orau glas i afel yn hwnna. Fel da ni'n gweld ar olwg y crysau a breichi a gwynebe'r chwaraewyr, mae'n lot fawr o fod allan e. Mae'n lyb, mae'n amodau ofnadwy anodd, yn enwedig i chwarae rygbi fel fysa'r ddau dîm yn licio chwarae ar ei diwrnodau. Mae tywydd ar y modau yn helpu Glyn Ebwy, ond yn ffodus Casnewydd, fi'n credu maen nhw am wario lot yn fwy. Ond, mae rhaid nhw wario y modau, Griff. Yn union, Jason Strange yn cadw llygad ar y cae. Dim yn edrych yn rhy bles ar hyn o bryd. Sy'n mynd swnio'n rhy bles fyd, Griff, i fod yn ochr. Wel, da ni digon agos i glywed be mae'n deud heno yma sy'n eitha gwahanol i ddeud y lleia, ond yn rhoi golwg gwahanol i'r gêm heno yma. O'r un ongl ar hyfforddwyr. Bachwr newydd ar y cae. Yn barod i fynd i frwydr am y tro cyntaf. Mae'n edrych fel bod hwnna'n chydig mwy hafal. Buckland i O'Brien ar bas flat i Richards. Y bêl eto yn wylo O'Brien. Casnewydd yn ceisio creu bwlch. Mae'n ddigon o wagle os pe bawn nhw'n dod ar bêl tuag at yr ochr agosa yma. Buckland yn mynd am y gic. Buckland yn cael ei lorio gan Sean Parry. Dyma'r bêl yn dod drwy Palmer. Penny tro yma. A'r bêl yn cael ei stopio fan'na. Roach bron yn cyrraedd yr ystlys. Ond nôl tu mewn mae'n mynd. Roach yn neud y peth doeth yn gadlu ar ôl. Skinner ar bas nôl tu mewn. Y dorf cartref yn bloeddio bod hwnna wedi mynd ymlaen. Lloyd yn curo un chwaraewr. Ond yn cael ei hyrddi yn ôl gan yr ail Dylan Bartlett y tro yna. Buckland yn aros amdani, yn ffigio dod i'r ochr dywyll. Wrth i Casnewydd fynd tuag at yr ochr bella. O'Brien. A'r bêl ar y tir, Galton. Casnewydd yn mynd am yn ôl yma hyn. Amddiffyn da gan Glyn Ebwy, ond mae eisiau bach o mynydd unwaith eto, ddim i trial mynd rhy da iawn. Jack o gwych, y pwy oedd ar y llaw. Jack o gwych fyna. A mae'n ewthio ar yr ochr bella. Mae'n edrych fel Penny sy'n ei chanol hi. Darby Gwent. Dyma
olygfeydd eitha bler I weld ar yr ochr bella. Sim neb di taro, neb Griff. Lot o gwthio fan hyn. Be sy'n ti'n neud sy'n yn ei chanol I? Sa'n chi gweud yn byd lam yn hyn, trwy retha waris I lam yn hyn, ges I cadw'n coch, so sa'n gweud yn byd. Am yr un fath o fath. Listen to me. Yeah. In the first instance, I appreciate I was speaking to the other to captain. Yeah. I've asked you to control your own players. If we have another one of those, then the players involved leave the field. Do you understand? Yeah. Happy. Thank you. Dom Franchi yn camu I mewn fel y captain ar hyn o bryd gyda Joe Franchi I ffwr o'r cae, ond y dyfanwr yn deud I ddeud. Ond ni'n gweld Ian Morris yn ennill hwnna wedyn. Dim llawer yn hwnna. Penny a Dom Franchi yn gwthio I gilydd. Sem llawer yn hwnna na Ricky. Na, dod i'n abod I gilydd. Glyn Ebwy gyda tafliad nôl yn nwy ar hugen. Casnewydd a chyfle arall i'r tîm cartre geisio croesi'r gwengalch cyn i'r hanner. Dom Franchi mae'n cael chydig o strapping yn fanna dwi'n meddwl ar ôl y gwthio at hynny. Falle'n defnyddio gormod o nerth yn yr ardal yna yn lle I ymosod, ond Glyn Ebwy yn yr hanner cynta. Maen nhw wedi gwneud yn arbennig yn erbyn Casnewydd. Trwy mae eisiau nhw cadw chwarae. Casnewydd yn peth fyd. Mae lot o cyfleoedd wedi bod. Os nhw wedi cymeru lot. Digon o rygbi dal I ddod ar S4C yn Super Rygbi Cymru. Glyn Ebwy yn chwarae gartre eto. Honna fydd y gêm nesaf. A diwedd y tymor yn mynd I fod yn hynod o gyffroes yn Super Rygbi Cymru. Kingsley Jones yn y stand yn gwylio heno ma'n cadw llygad craff ar ddigwyddiadau ar y cae. Casnewydd yn un dda yna I troi hwnna. Hwnna reit o flaen y dyfarnwr yn amlwg I weld gan Keith David. Os ni'n gwylio hwnna to, un o'r reol yn ysgarmau symudol, os ych chi'n neud ymdrech I tynnu oddi wrth ysgarmau symudol, mae'r ysgarmau symudol wedi benni wedyn, ond ar y cyfle hynna, ti'n chi gweld Garyn Morris yn tynnu mas gyda Carwyn Morris fi'n credu hwnna. Sean Parry, a wedyn dyna'r kick-off. Brian yn cicio hwnna I lawr y cae I ffwrdd o'r tir. Richards yn gweld chydig o wagled dros ben Skinner. Sy'n hon yn adlamu. Just iawn I Buckland. Skinner, y clo mawr yn defnyddio I droed chwith I roed I lawr y cae. Evan Lloyd yn gweld gwagle. Carwyn Penny yn pwyllio. Bron. Mae hon ymlaen yn ôl y dyfarnwr Jack Lloyd yn gollwng hi. Ac oedd hon yn edrych. Oedd honna ymlaen, Griff? Sa'n siŵr. Be ti'n meddwl, Ricky? Os byddwn ni ar y ca yn ware, byddwn ni'n cwrna bod hwnna. Dyma hi eto. Touch and go wedyn ni. Dwi'n meddwl oedd y ffordd nath Lloyd ymateb oedd o'ma bod honnau'n hollol iawn, ond fel da ni'n gweld yr golwg sydd ar I ddwylo fo, mod yn bob man, fel nath ni sôn y gynharach, mae'r amodau yn sal I chwarae. Ydy, yn gweithio fo pawb gatre chi gweld ni fyd am cerddes i'r ca gyda esgidiau newydd yno. Maen nhw'n bach o start ydyn nhw. Mae yna hoi arall yn fan hyn wrth I ni weld Jack Pope yn cael chydig o driniaeth ar y tîn. Glyn Ebwy lawr I 14 chwaraewr. Casnewydd heb sgorio pwynt yn ystod y cyfnod yma hyd yn hyn, Ricky. Be di dymateb di hynna? Ydy hynna'n siomedig gan Casnewydd yn enwedig I feddwl pa mor dda maen nhw'n gallu bod ar ei diwrnod? Fi'n credu bod nhw'n siomedig gyda fe, ond os ni'n edrych ar fe maen nhw'n chwarae, Griff, mae'r llinell ddim wedi bod mor dda ni Casnewydd. Bob tro maen nhw'n cael y bel, maen nhw'n cochi fe.
A y cyfleoedd maen nhw wedi cael, mae'r pas, mae fel gwylio Cymru war ar brydiau. Maen nhw'n mynd nôl, tu ôl y chwaraewr yn y blaen, ond dim yn mynd mlaen. Fi'n credu na beth mae eisiau nhw'n neud, yw just cario'r bêl mwy caled yn mynd mlaen. Ie, fel mae Cymru chwarae, gobeithio fydd Cymru chwarae steil bach yn wahanol ar y penwythnos. Matt Sherritt yn ei gêm gyntaf o yn erbyn Iwerddon yn y Principality. Honna yn fyw ar S4C. Cic rydd yw hi i Casnewydd yn mynd yn sydyn. Matt O'Brien yn gweld y gwagle yn adlamu yn ffafriol i Morgan Richards. Richards nôl lawr y cae. Matt O'Brien wedi leoli'n berffaith i wrth ymosod. O'Brien yn dadlwytho i Langley. Y cefnogwyr o'i co gyda pas Matt O'Brien, ond nhw'n siŵr bod honna wedi mynd ymlaen. Lloyd, Penny, Richards, drwy'r dwylo mae'n mynd, yr holl ffordd i Oli Andrew. Ond y dyfarnwr yn penderfynu bod honna wedi mynd ymlaen. A dyna ni diwedd yr hanner yma. Chydig o wythio ar y ffordd nôl mewn i'r stafell newid. Jack Lloyd ac Evan Lloyd yn gwthio at hynny. Mae'n rhaid deud, Evan Lloyd y cynta i wthio fanne, gyda Ieuan Evans yn ei chanol i hefyd. Wel, mae'n ddigon o dan yma yn Arby Gwent. Y ddau dîm, digon o gasiniau rhwng y chwaraewyr yn ysu i fynd adre gyda'r fuddugoliaeth. A hanner tanllyd yma yng Glyn Ebwy, a Glyn Ebwy ar y blaen, ar yr egwyl. 10 pwynt i ddim. Casnewydd, digon o grafu pen dros yr hanner. A digon o feddwl i'r hyfforddwyr. Dwi'n siŵr fydd Tyrone Morris o'i go gyda'i chwaraewyr o. Ddim wedi llwyddo i sgorio unrhyw bwyntiau gyda Joe Franchi, capten Glyn Ebwy yn y gell gosb. A Glyn Ebwy ar y blaen drwy gais Dylan Bartlett o gefn y sgarmes symudol yn llwyddo i roi Glyn Ebwy ar y blaen ar yr hanner. Ie, Glyn Ebwy ar y blaen ar yr hanner. Cyfle i fi eich atgoffa chi bod na ddigon o bêl-drod i ddod fan hyn ar S4C dros y dyddiau nesaf. Uchafbwyntiau o Ferched Cymru yn erbyn yr Eidal. Nos fori am 10 munud i 10 ac yna criw sgorion i holet dydd Sadwrn am 12 o'r gloch. Aberystwyth yn erbyn y Dre Newydd, Abertawe yn erbyn Wrecsam, wedyn ddydd Sul yng Nghyngre'r Genero. Ac yna, ddydd Mawrth, unwaith eto, mae Cymru, Merched Cymru yn herio Sweden yng Nghyngre'r y Cenhedloedd. Ond mae yna ddigon o rygbi hefyd i ddod. Tîm Danigen Cymru'n herio Iwerddon nos fori ar faes Rodney Parade am 5 munud ar hugain wedi 7. Ac yna, ddydd Sadwrn, ni yn Stadiwm Principality. Sgwni ydi Matt Sherritt yn mynd i gael buddugoliaeth wrth iddo fe fod wrth y lliw am y tro cyntaf gyda Chymru yn erbyn Iwerddon yn y 6 gwlad. Ond i ni'n canolbwyntio ar Glyn Ebwy yn erbyn Casnewydd. Un cais i ni wedi cael yn y 20 munud cyntaf yna. A Dylan Bartlett yn sgorio i'r tîm cartre. Y gŵr o'r ail reng yn gwneud y gwaith caled ac yn tirio a thipyn o ddathlu ymysg y cefnogwyr a'i chwaraewyr hefyd. Beth yw'ch argraffiadau chi o'r 20 munud cyntaf yna? Mae'n anodd mas yna Siwan, oedd Ricci'n gweud yn ei sylwebeth. Mae yna fod ym mhobman, maen nhw wedi trio rhoi chydig o dywod, ond mae'r amodau'n anodd. Mae'r amodau'n anodd. Mae'n slippery iawn mas yna, ni'n gallu gweld y pêl, sut mae'n dod allan o'r dwylo, mae'n anodd i dal y bêl ac yn ardal y tacl wedyn. Mae bach yn mes ac ni wedi gweld llawer o diffyg disgybliaeth hefyd yn y hanner cyntaf a'r dyfarnw'n yn rhoi lot o penalties i ffwrdd, ond fi'n credu mae Glyn Ebwy wedi cael yr upper hand yn y hanner cyntaf. Ie, nhw sy'n chwarae ore o ran yr amodau'n rheoli'r gêm falle ore, a Casnewydd falle chydig yn rhwystredig bod nhw methu chwarae'r gêm maen nhw eisiau chwarae. Ie, mae'r amodau ddim yn stawto Casnewydd. Mae Glyn Ebwy yn dda yn ysgarmes symudol, mae sgrym wedi bod yn dda, a gyda'r amodau fel ma fe, na beth yn uchif games fel heno.
Beth am i ni edrych unwaith eto ar y cais na te? Yr unig gais sy'n ni wedi cael yn y 20 munud cyntaf, Dylan Bartlett. Ac oedd na dipyn o bwyso gan y ddau dîm, ond Glyn Ebwy yn llwyddo i dirio yn y lle cyntaf. Ie, Glyn Ebwy, pan maen nhw wedi dod mewn i'r 22, maen nhw'n edrych yn peryglis, maen nhw'n mynd nôl i beth maen nhw'n confident yn ddo, ac ysgarad smidol fan hyn, maen nhw'n neud yn dda, yn Bartlett yn cymryd eu cais yn dda, maen nhw'n patient yn ddi, ac maen nhw'n dod i ffwrdd gyda pwyntiau, maen nhw'n mynd yn dig i ddim mlaen pan yn y 10 munud cyntaf oedd y gyd yn Casnewydd, ond nhw wedi stryglo i newid eu pwyntiau. O'n i'n gwybod yn bydde ni, y bydde boes mawr y blaenwyr i Glyn Ebwy yn gwneud i gwaith nhw, ac union hynny'n digwydd heno. Ni'n gallu gweld na'n barod, ond y peth fi'n credu sy'n rwystredig i hyfforddwyr Glyn Ebwy yw bod nhw'n ware gormod, mae eisiau nhw dod i'r pêl bant o'r cael lot na fwy, bob tro mae'r pêl yn mynd yn rydd, na gyd i ni chi clywed, a mae Jason Strain yn sefyll wrth yn ochr i, yw cic o'r bêl bant o'r ca, ac mae llinell Glyn Ebwy yn mynd yn dda, mae llinell Casnewydd yn diffyg ennill y bêl ar y foment, so mae eisiau nhw cic o'r bêl fwy falle. Mae'r ddim y Glyn Ebwy dda, fel ni'n gweld ar y diwedd, oedd Glyn Ebwy yn rhoi pwysau ar y Casnewydd, oedd nhw dal yn trio mynd i'r bêl, a wedyn maen nhw'n cael troi drosodd. Wel, ti'n sôn am amddiffyn Glyn Ebwy, mae hwn yn enghraifft perffaith a dweud y gwir. Joe Peard i Casnewydd yn ceisio cael y bêl dros y llinell gais, ond yr amddiffyn arwrol yna gan Glyn Ebwy. A ddyle fe fod yn neud yn well, sgwn i Ricky? Mae'n dyn mawr. Fi'n credu daw Skinner oedd e, Josh Skinner fi'n credu. Mae Josh wedi bod o'n ysblynydde. Dyle fe wedi cyffwrdd y llawr lot mwy cynnar na beth oedd wedi trial. Ond yn ffodus, boes Glyn Ebwy yn chwarae gilydd a dod i taclo gwych mewn i safio'r cais. Oedd Tuff wedi gwneud yn dda oedd e i fynd o dan Skinner i dal fel lan. Ond fel ti'n dweud, dyle Skinner fynd am y llinell yna. Un peth positif o ran Casnewydd, Matt O'Brien, o ran i gicio fe, mae wedi bod yn ddewin mas na, beth yw e, 32, mae e'n rhan o dim y ffordd i'r 30, a mae e'n dangos be mae e'n gallu neud mas na, yw e, gyda'r ddwy drod war y teg ddo e. O i fod yn dig, Matt O'Brien yn bod gwych ysblynydde. Mae'r hyder y fe i wneud beth mae moyn, i fod yn onest, achos mae'n gwybod mae'n gallu neud e. Os byddai wedi cael bounce o'r pêl ar un neu ddoi nhw, byddai'r outcome wedi fod lot yn well. Ond mae'n un, y sgil ni'n cael gweld mae'n un, mae'n neud hwnna bob dydd yn ware gyda'r boes yn ymarfer gyda'r dreigiau. Ti'n cael gweld yna, mae'n gyffwrddus wneud e dan pwysau. Pa mae gen ti chwaraewr fel yna sy'n mor brofiadol yn gallu cael sparc fel yna? Pa mor werthfawr mae'n gallu bod i dîm? Mae'n werthfawr iawn, a sparc yna gallu newid y gêm. Mae Ebbw Vale yn 10 pwynt i fyny, ond mae Matt O'Brien yn gallu creu rhywbeth o ddim, ac mae Ricky yn iawn. Un o dwy gwaith, falle 50-22, just mor arno, ond mae ddim wedi mynd drostof. Ond mae moment arall, mae'n mynd i newid y gêm, so mae fe'n werthfawr iawn i Casnewydd, ac good egg trafod i'r tîm i ni. Good egg, lico hwnna lot fawr. Wel, wrth gwrs, ni'n canolbwyntio ar y gyngred heno, ond dros yr wythnosau diwetha, ni wedi bod yn canolbwyntio ar y cwpan, ac mae rhaid i ni ddangos i chi'r cais arbennig yma, llan ymddyfru yn erbyn rygbi gogledd Cymru, penwythnos diwetha. Tommy Lewis yn gweld y cyfle, yn pasio i Adam Warren, y bêl wedyn i tu fewn i George MacDonald, Cian Abraham yn pasio nôl i Taylor Davis, a dad lwytho gwych fyna i Llien Morgan. Tipyn o gais. Fi'n siŵr bod fi wedi gweld ti neu rhywbeth tebyg i hwnna, Ricky, yn y nydd? Do, i fod yn deg, oedd Taylor wedi disgwyl wrtho fi. Ond na, mae'n gwych gweld llan ymddyfru nôl at ei gore, chwarae fel maen nhw'n chwarae. A unwaith eto, maen nhw'n cael y cymorth wrth y fforddwyr yn llan ymddyfru i chwarae fel yna. Mae risg yn uchel, ond os mae'n dod bant, maen nhw'n sgori ceisiau. Wel, beth am ni edrych ar y grwpiau, dweud y gwir, llan ymddyfru, fel ti'n gweud, mae'n braf gweld nhw'n ei gystal, maen nhw ar frig y grŵp na, maen nhw'n edrych yn dda yn dyn nhw ar ran y cwpan ar un o bryd. O, dyn ni fod yn deg, a gaethon nhw start i'r gyngrael ddim rhy dda, ond erbyn nawr, fi'n credu mae pawb wedi dod at ei gilydd, a maen nhw'n chwarae at ei gorau unwaith eto. Ac o ran Casnewydd a grŵp B, maen nhw'n mynd i fod yn herio Glyn Ebwy eto fan hyn mewn pethefnos, fi'n credu. Ie, mae grŵp B yn anodd iawn, Casnewydd, Pontypool, Glyn Ebwy. Mae'r tri ar y brinc fan'na, dim ond 2 pwynt sy'n rhyngddi nhw, so gallai fynd yn unrhyw ffordd, ac bydd yn ddiddorol i gweld sut mae heno'n fynd, i gweld sut bydd y gêm hynna yn fynd yn y cwbl o throsau. Yn bendant. Wel, dyna i chi'r cwpan, ni'n canolbwyntio ar y gyngred Super Rygbi Cymru, a dyma sy ar y ffordd o ran y gystadleuaeth honno dros y misoedd nesaf. Mae pentwr o gyrff, cais i Glyn Ebwy.
Wilkins, cwrs o cic I hun. Am gais! Y gic yn hyfryd tuag at yr asgell. A Matthew Powell yn croesi Pontypool. Ond yw'n tirio, ond I ma fe. Lawen yr awyr. Frankie Jones, Aberafan yn croesi'n y gornel. Morgan Lloyd yn dadlwytho I Iwan Duggan. Duggan gyda'r cyflymder. Hwn yn edrych yn sylweddol iawn bod nhw'n mynd I fynd dros y llinell cais. Yr ongl yna yn anhygoel, yn berffaith. Mae'n tynnu dŵr i'r danedd yn diwe, a na weithio chi be arall sy'n tynnu dŵr i'r danedd penwthnos enfawr o rygbi o ran y 6 gwlad Cymru yn erbyn Iwerddon. Mae'r cyfan yn fyw fan hyn ar S4C. Asgwn ni ydy ni Siwan gyda hyfforddwr dros dro newydd wrth y lliw, Matt Sherratt. Ydyn ni'n mynd I weld perfformiad gwahanol. Mae yna 8 newid i'r tîm. Rhywun fel Gareth Anscombe no mewn, Max Llywelyn hefyd. Ie, fi'n edrych ymlaen i'r penwthnos. Fi'n edrych ymlaen I disad yn siŵr. Dim ond wythnos mae Matt wedi cael yn y gyrfan, ond beth i'n clywed mae'r gyrfan yn positif nawr ac boys arall yn dod mewn, Anscombe, Daf Jenkins yn ôl o anaf hefyd. Mae tîm cyffroes, mae neb yn disgwyl I Cymru ennill ar y penwthnos, ond ni'n just edrych am perfformiad gwahanol, a falle bwach mwy o hyder i'r boys, ac fi'n credu ni'n edrych ymlaen I gweld sy'n maen nhw'n mynd. Ie, neges gan Matt Sherratt, ewch mas na, mwynhewch eich hunain. Asgwn ia fydd Ellis Mee yn mwynhau I hunan. Un o foes, Llanham Ddyfri, di chwarae 10 gêm broffesiynol i'r Scarlets, a mae'n cael ei gyfle yn ôl bob sôn, di bod yn wych yn ymarfer wythnos yma. Ie, ni wedi gweld yn y gyngradd yn wych I Llanham Ddyfri, ni'n gweld yn hyn, creu pethau mas o ddim byd, ond unwaith eto, mae'n dyn mowr, mae'r sgiliau da fe I gyd, a mae'r cyflymder gyda fe, ond fi jyst yn gobeithio, mae'n mynd mas na llawn hyder, gyda dim byd I gochi, a gobeithio mae'n dyn mowr, cymeryd I cyfleoedd, a fel wedodd Siwan, jyst dim byd I gochi, a mae pawb fi'n credu'n edrych ymlaen I gweld beth sy'n dod o dan Matt Sherratt. A dyna Ellis Mee, mae'n siŵr bod e'n nerfus ond yn edrych mlaen, ond cyn hynny, fel o'n i'n gweud nos fori, y tîm dan 20 yn mynd I fod wrthi. Geithon nhw fuddugoliaeth wych yn erbyn yr Eidal yn do, maen nhw wedi dangos I doniau chydig yn fwy, di llwyddo I gael y fuddugoliaeth holl bwysig na. Ie, llwyddo I cael fuddugoliaeth, oedd yn bwysig iawn, oedd e'n gêm o fi'n meddwl oedd falle mynd I mynd I ffwrdd oedden nhw, ond nhw wedi cael y canlyniad, a tro cantaf am spel nawr I nhw ennill I ffwrdd o gatre, so falle hyder sydd gyda'r tîm dan 12 nawr, ond mae tîm Iwerddon yn gwahanol iawn I tîm yr Eidal ac bydd e'n gêm anodd nos o fori i'r boes dan 12. Gweld 12 o'r boes yn y garfan fori wedi chwarae'n Super Rygbi Cymru, nôl at heno, 10 pwynt o waniaeth Ricky, Glyn Ebwy ar y blaen, pwy sy'n mynd I fyna hi? Glyn Ebwy fi, os maen nhw'n cael y neges, oedd Jason Strange i'w cadw fynd, ond eisiau nhw cico'r pil, bant o'r cael mwy y llenelli, cael mwy o sgrymiau, a eich nhw'n roedd yn credu. Reit chi'ch doi, nôl i'r blwch sylwebu na, mae eisiau'r gotna nôl mlaen. Nôl a ni at un tîm ni te. English language commentary available with Sean Hawley and Siwan yn Gymraeg. Mae Ricky'n cadw cwmni I Griff. Diolch Cat. Ie, ail hanner yn barod amdani yma. Y cefnogwyr cartre. Maen nhw wedi paratoi ar gyfer yr ail hanner. 3 munud I fynd ar y cerdyn melyn ei gapten Glyn Ebwy. Joe Franchi ar ddiwedd yr hanner cynta. Ond mae'n saff I ddeud bydd Tyrone Morris wedi cael deud I ddeud yn ystod yr hanner. Bydd chwaraewyr Casnewydd yn gwbl wahanol I fel oedden nhw'n yr hanner cynta. Mae angen ymateb yma'n hyn. Mae angen newid ar Casnewydd. Os ydyn nhw am gael unrhyw beth o'r darbu Gwent yma. O'Brien, gic mewn i'r gwaglen, ceisio gwneud y mwyaf o'r tir o flaen Morgan Richards. Morgan Richards, mae hon yn adlamu tu ar Ystlys. Matt O'Brien, dim ond o drwch glewin yn cadw hon yn fyw, yn rhoi di'n uchel, yn adlamu o flaen Griff Tuff. Tuff, roi'r bel I Sean Parry. Sean Parry yn sythu tu ag at Henry Palmer. Lloyd. And roll. Good. Glyn Ebwy. Dwylo da ar y tir yn cadw hi. Luke Garrett yma ne. Bron yn tasgu hwnna i'r tir. Ond yn llwyddo I wneud yn gywir wrth I ni ddod allan eto. Evans yn codi ei gyflymder. Tuff.
ar bêl. Mae honna'n adlamu I ffwrdd o fraich. O, tuff yn casglu honna'n wefreiddiol. Franci'n dadlwytho. Sythu tro ma y bachwr Ieuan Morris sydd I ffwrdd o'r fainc. Lloyd yn gollwng hi. Ac o'n gymaint o ddynion gan Glyn Ebwy ar yr ochr agosa yma. Rhyw 4 yn erbyn 2, dwi'n credu. Ac Evan Lloyd, fydd o'n siomedig gyda hwnna yn sgrym. Fydd hi I Casnewydd wrth I ni weld. O, Evan Lloyd. Ie, mae hwnna'n eitha rhyfedd ganddo fo. Anaml, da ni'n gweld Evan Lloyd yn ei camgymeriadau. Yn enwedig pan mae dim o ar y droed flaen. Ond dyma ni yn paratoi. Yn sgrym cynta. Yr ail hanner. A Buckland fydd yn bwydo. Bind! Set! I Casnewydd. Go backwards, now you're in front. Go backwards, now you're on, thank you. Lloyd lawr y cae I Morgan Richards. Green, backwards. Richards yn rhoi ti nôl. Mae hon wedi just tasgu rhyw fetr. O, mae Jack Lloyd wedi gwarchod hi yr holl ffordd dros y linell gwsg. A fydd Morgan Richards yn siomedig gyda'r gic hon yn reiddiol yn edrych yn gic digon synhwyrol I roed Casnewydd ar y droed ôl. Ond wrth ni weld I eto chydig yn rhy hir. Jack Lloyd yn gwarchod I allan. Mae Joe Franchi nôl ar y cae ar ôl y cerdyn melyn. Fi'n credu neif Joe gwaniaeth yn syth y sgrym. Ni wedi gweld y sgrym, dim yn gwegian, ond bach mwy gwan na beth oedd pan oedd ar y ca. Fi'n credu sy'n byd I golli fan hyn gyda Glyn Ebwy. Wel ewn nhw amdani. Buckland. Mae Roach yn pwyllio'n aros am y bêl. Mae'n ara. Ond mae Buckland yn rhoi'r gic bwt. Tu ôl I amddiffyn. Morgan Richards yn llithro. Ac Oli Andrew. Off your feet in the campion. He's not on the ball. Wel, Oli Andrew yn taro'r bêl neu lawr a Buckland oedd gynta ar y bêl rydd. Casnewydd yn mynd am yn ôl. Eisiau Casnewydd torri pwy mor bell maen nhw'n paso'r bêl ar fo. Mae'r pêl yn yr awyr rhy hir a wedyn hwnna'n rhoi y cyfle I Glyn Ebwy I cymeryd y gwagle o blaen y bêl a ni'r tacl ni'n gweld e mae Glyn Ebwy yn bwyta'r tir mlaen a taclo Casnewydd tu ôl y llinell fantais tro ar ôl tro. Ie, Casnewydd. Mae'r chwaraewyr fel unigolion braidd ar hyn o bryd. Lloyd yn ceisio dadlwytho'r drws cefn Ryan Gardner. Yn gwneud y dacl. I'm roll 7. Away, guys. Yeah, good. Mae Buckland yn pwyllio yn aros am y bêl. Lewis Young yn gwneud y mwyaf I fod yn niwsans. Pied allan o drws cefn I O'Brien. Richards. Yeah, you release the ball. Dyfarnwr yn hapus gyda'r chwarae ar y tir. Gan Casnewydd. He's fine to take a ball back. Mae hyn yn smonach ar y llawr. Pwy awyr beth sy'n mynd mlaen. Cyn y diwedd. Cic gos byw hi Casnewydd. Don Franchi. Wel, mae'n deg I ddeud bod o di ddrysu'n llwyr. Sa'n siŵr bod y chwaraewyr yn gwybod beth oedd y cic os na am oedd e bach yn smonach fel ti'n gweud ar y llawr. Dim yn glir. O'Brien yn mynd am yr ystlys. Mae rhaid ni... weld hon unwaith eto. Richards yn ceisio codi I fynd eto. Ac yna mae Franchi dros y bêl wedi dwyn I. Mae chwaraewr Casnewydd yn dod mewn. Mae Ieuan Evans o'i go. Maen nhw wedi mynd sydyn ymlaen y linell. Casnewydd sydd yn ymosod. Braich y dyfarnwr allan. Wel, lle wedi cadw'r melyn arall fan hyn nawr. Ysgwni os fydd Matt O'Brien yn mynd yn sydyn. On the floor, guys. Fel yn aml, da ni'n gweld O'Brien yn creu rhywbeth allan o'n byd yn sydyn y fanel. Dyma ni fo unwaith eto.
yn y blaen, yn mynd nôl i Henry Palmer. Tro yma yn mynd i'r canol, Pierd. O, ffordd arall mae'n mynd. Dych chi gweld Henry Palmer yma yn gadael y dyn o flaen ei fynd a switcho draw i'r ochr agored. Dyw hwnna ddim yn gallu cymeryd lle y kick-off erbyn e. Ie, cefnogwyr Casnewydd ar yr ochr bella yn edrych yn swrth. Gwylwch ar Henry Palmer yn newid fan hyn. Sorry, dim Henry Palmer oedd e. Fi'n credu o Kyle Taylor oedd e. A wedyn Henry wrth i gefn e. Dyw e ddim yn gallu ymaru ar y bain o un i'r llall. Dyw e ddim yn gallu newid. Ond camgymeriadau eitha sylfaenol, eitha rhwydd i'w gywiro i Casnewydd. A fydd yr hyfforddwyr yn siomedig dros ben gyda hynny. Yn enwedig nôl yn nwy ar hugen Glyn Ebwy, eto dim pwyntiau. Na, twyd, byddwn nhw'n siomi bach gyda hwnna. Ond unwaith eto, fi'n credu taw camgymeriad oedd hwnna. Fi'n credu o'n nhw'n trial wneud y switch drive fel nhw'n gael o fe. Mwy cynnar ond wnaethon nhw fer i hwyr. Mae eisiau Casnewydd cael pobl fel Ben Rocher i sefyll i fyny. Achos ar y foment, does dim lot o arwain mas na. Maen nhw'n gwneud lot o camgymeriadau. Mae eisiau nhw cymeryd y gêm wrth y sgrwff. Jack Lloyd yn casglu y bêl ar ôl iddi adlamu ffwrdd o'r tir. Skinner yn ceisio cadw Lewis Young yn ôl. Pierd tro yma syth i'r tir. O'Brien y gic dros y top, ond di'r cwrso ddim cweit digon da gan Casnewydd. Ac O'Brien yn ara deg yn trotio nôl i gasglu hi. Y bas yn ofnadwy i Penny, a mae'n lot o bwysau ar Casnewydd yn fama. Ryan Gardner, Griff Tuff yn dadlwytho, Sean Parry. Waw. Sut dydy Glyn Ebwy heb sgorio yn fanne. Sean Parry, y bêl fel sepon drwy ddwylo. Sean Parry bydd ddim yn hapus gyda hwnna. Mae hwnna yn cais wedi mynd. Bydd hwnna un o'r ceisiau mwy o rwydd bydd e byth di sgori. Ond mae'n pasio gyda Casnewydd yn warthus. Ond Jack Lloyd yna, dim lot o diddordeb dy fe yn y pêl, really, fyna. Oedd e'n gweld y chwaraewr yn dod. O ddim lot o eisiau i fe mynd ar y pêl, Griff. Ie, chwaraewyr Casnewydd, pob un o'n nhw oedd yn hlwm efo'r camgymeriad yna. O'Brien, Richards a Jack Lloyd, y tri ohonynt yn creu smonach o'r sefyllfa. A ddim yn edrych fel bod llawer o ddiddordeb gyda nhw i geisio cadw dwylo ar y bêl i fynd mewn i'r amddiffynwr i frwydro am y tir. Na, fi'n credu o'n gobeithio i Matt O'Brien cael y bêl a cicio i bant. Ond yn anffodus gyda'r ymodau, dyw hwnna ddim mor rwydd a beth mae fel arfer, Griff. Mae hwn yn mynd i fod yn bwysig dros ben i Casnewydd fan hyn. Casnewydd. Mae eisiau nhw wneud yn siŵr bod y sgrymyn yn gadael lot o pwysau ar Nathan Evans fan hyn. Luke Garrett yn mynd amdani fan hyn. Dwi'n gweld beth sy'n ddigwydd. Set and hold! Fy'n ni'n gweld sgrym arall. A mae pob un sgrym sy'n mynd o chwith yn golygu bod Glyn Ebwy yn symud yn agosach i'r pist. Mae sefyllfa y sgrym wedi newid yn sylweddol o lle oedd o'n reiddiol. Mae dipyn agosach i'r pist erbyn hyn yn creu opsiwn go wahanol i Glyn Ebwy ymosod gyda'r olwyr. Mae'n agor lan ar ochr dywyll, Griff. Sa'n credu deith y bêl mas os mae sgrymyn yn dechrau mynd mlaen yn gynnar. Felly, faint o newid bydd hwnna'n rhoi, sa'n siŵr. Tuff am fwyd o unwaith eto. Mae siŵr bod Lewis Young yn llyfu wefusau. Ar ei 150fed ymddangosiad i'r clwb. Fydd o'n aros am hon yng nghefn y sgrym. Llithro medd y dyfarnwr. Sa'n credu bydd lot o
bydde lot o dyfarnwyr yn rhoi unrhyw beth hwnna ar ddoi ochr mewn awr yr un pryd. Unwaith eto, mae'r sgrym yn mynd gros, mae'r ochr dywyll yn enfawr nawr. Os dyw hon ddim yn mynd mlaen, well bydd cyfle lawr ochr dywyll, Griff? Ie, yn sicr y ffordd mae'r olwyr yn sgwrsio fe gyda Lloyd yn cael gair bach efo Ieuan Evans a Ryan Gardner ar yr ochr agosa yma. Yr olwyr 2 ar yr ochr dywyll, 3 ohonyn nhw, 4 ar yr ochr bella, gyda Harry Rhys-Weldon, gyda paent gwyn ar ei sylgle yr holl ffordd ar yr ystlys bella. A hoi unwaith eto gan y dyfarnwr Keith David yn gofyn am fwy o drefn gan y 2 rheng flaen. Yn ffodus, mae'n galed i wneud penderfyniad cywir yn gynnar, ond erbyn nawr, mae eisiau cael rhyw fath o penderfyniad, Griff. Mae eisiau fe fod yn glir gyda'r beth mae'r penderfyniad am, a gobeithio, neu beth mae'n edrych am cyn dechrau, a gobeithio bydd y chwaraewyr yn gryndo i fe. Fysa hyn yn rhwystredig i'r 2 rheng flaen, ailosod gymaint o weithiau? Bydde fe yn ei Glyn Ebwy, achos maen nhw'n dominyddu, ond i Casnewydd mae hwn yn gret, achos mae Nathan Evans i colli drad fyna. O, da iawn. A mae'r bel allan. O, mae Ieuan Evans di gollwng i. Mae'n gigos beth bynnag i Glyn Ebwy. Ar ôl gweld 5 sgrym yn olynol, gobeithio fe ni'n mynd gweld un arall. Pist, medd, Evan Lloyd, ac yn dewis yr opsiwn doeth. Mae'n byr debyg, Glyn Ebwy yn ceisio ymestyn i mantais, ond Ieuan Evans tynnu llygad i ffwrdd o'r bel. Unwaith eto, mae cyfle yma Glyn Ebwy, 3 pwynt arall gobeithio iddyn nhw. Maen nhw'n cryfhau y pwyntiau bob tro, cymeryd nhw. Gyda hwnna, mae'n dod i lot o gwagle rhwng y 2 tîm. Mae'n bwynt i fod 2 sgôr erbyn hynny, Griff. Pham chi dan pwysau yn y sgrym, dan pwysau yn y llinell, mae'n galed. Ie, cic yn gywir gan Evan Lloyd, a chyfle i ni fynd at Catrin, sef o Kingsley Jones. Ie, chi byth yn gwybod pwy chi'n mynd i fynd yn yr eisteddle. Kingsley Jones, of course you were going to come back from Canada and you were going to come and see Ebbw Vale play, weren't you? Have you slept at all? No, I haven't. No, it's taken me probably the last 36, 48 hours, but keeps me awake and great to see two Gwent sides top of the table, battling it out in a muddy Eugene Cross Park brings back many memories. Well, I was going to say, this is where you feel most at home, I guess, isn't it? Some great memories from here. Yeah, familiar faces, and of course, you mentioned Canada, Gareth Rees, the Canadian fly-half, and a Newport fly-half, so yeah. I've just sent him a couple of snaps of this to remind him of when we used to play in it back in the day, but yeah, it's great to see some familiar faces and old friends. And you're going to pack in the rugby over the next few days. Principality Stadium on Saturday. What a tough test for Wales. It doesn't get any easier, does it? Ireland, but I guess it feels like a new start, maybe. Yeah, look, it's a fresh-looking team, and having said that, you know, the backs particularly, like a bit of Cardiff link there. There's some cohesion. I see Matt has said, you know, the cohesion played a part in that selection. And look, it's just it's another opportunity. You know, Ireland, obviously fantastic team, so, but you know, they're missing a couple of players. Keelan Doris is really influential for them, a great player, but also their leader. So yeah, just an opportunity to go and have a crack, and it's great for me to be home for the Six Nations and get to the stadium and watch, cheer Wales on. Well, it's always good to see you. You can sit down in peace now. I'll let you be. Diolch yn fawr iawn, Kingsley. Thank you. Ie, braf gweld Kingsley nôl yma yn Stadiwm Ciner Glass. Yn mwynhau y darbi Gwent Darllediad yma. Y darbi Gwent ar hyn o bryd Glyn Ebwy sydd ar goruchafiaeth. Casnewydd yn mynd nôl ymlaen. Ddim yn torri dros y linell fantais ne. Ond y bel yn sydyn gan Butland. O Brian yn mynd am y gic. Glyn Ebwy yn llwyddo i gasglu hwnna. Mae wedi mynd ymlaen. I Dom Franchi gicio hi i lawr y cae. Casnewydd, dyn nhw'n cweit yn gallu torri fewn i'r 2 ar hugain a creu cyfle euraidd iddyn nhw hunain. Na, mae'n ddiffyn Glyn Ebwy with o'r stwbwn ar y foment, Griff. Mae eisiau Casnewydd
wneud lot yn well yr pel. Ti'n hwnna'n gwastraffus wrth Matt O'Brien. Di hwnna byth mlaen. A hefyd, os mae'r camera na mas, mae'r cefnod tu ôl. Felly os bydde fe'n mynd drosto, bydde chi cyffwrdd y pel a cico fe'n ôl dy beth. Ie, y ddau brot yn dod i ffwrdd o'r cae. Luke Garrett, Adam Williams, Ricky. Dwi'n siŵr bod ti'n gwerthfawrogi ei ymdrech nhw heno yma. I fod yn deg i'r ddoi nhw, rown y cam nhw wedi dod i lot ymdrech mewn, ond mae'r sgrym wedi bod yn wych i'r ddoi nhw. Adam Williams yn dangos i werth heno, i fod yn deg i fe. Solid. Solid yn wir ar cefnogwyr yn yr eisteddau'n dangos i gwerthfawrogiad nhw am ymdrech y ddau brop yn ystod y 60 munud y greadol. Mae Don Franchi dal ar y cae. Joe Franchi yn hytrach. Y bachwr dal ar di y chwarae. A fydd o'n siomedig gyda yna. A lle mae Anwr wedi rhoi kick-cosp erbyn Adam Court o'n am tynnu sgrym lawr. Ond mae eisiau Casnewydd cael rhywbeth mas o'r chwarae yma'n Agriff. Cos maen nhw wedi bod yn... Maen nhw wedi ceisio cwpl o weithiau ar y cael dim byd. Glyn Ebwy yn dwy'n honne gan Casnewydd. Camgymeriad arall gan yr ymwelwyr Evan Lloyd sy'n cicio hon i lawr y cae. Jack Lloyd yn aros amdani. Yna wadlen fan hyn i Lloyd wrth ymosod. Syth mewn i'r dacl. Wrth ni weld Buckland yn dod ei at yr ochr dywyll. Richards yn curo un. Oli Andrew yn ceisio casglu. A... y pethau bach mae'n Griff. Oli Andrew yn gorredeg. Tymau bach. A wedyn, pel tu ôl i fe a colli'r pel. Ie, yn ddiddorol i ffwrdd o'r bil. Da ni'n gweld ambell i wthiad bach eitha cyfrwys i ddeud y lle, ond mae'n teimlo fel bod olwyr mwy profiadol Glyn Ebwy yn gwneud bywyd yn anodd i olwyr chydig ifancach Casnewydd heno yma. A dyna cryfder y gyngrair a'r cwpan. Mae'r boes hun yn helpu defnyddio i profiad nhw i'r tîm. Oedd un peth ar cefen hwnna. Mae'r boes ifanc yn mynd i ddisgu. Felly na'r diben. Yn union. Ar ôl meddwl dwywaith, Keith David y dyfarnwr yn penderfynu rhoi honne o blaid Casnewydd. O'Brien yn pwyllo, bydd hon yn mynd am yr ystlys. Bydd e'n diddorol os ni'n chi gweld y sgrym na'n ôl i gweld beth oedd y kick-cosp. Sa'n siŵr ath y kick-cosp na ffordd iawn. Fi'n credu taw Garin Harris na taflu y prop Penrhydd oedd i dano fe fyna. Casnewydd yn teimlo yn eitha ffodus yma neu i gael y kick-cosp o'i plaid nhw. Da ni'n gweld Joe Franchi yn mynd i ffwrdd o'r cae am yr ail dro heno yma. Tro yma am eilydd parhaol gyda Ieuan Morris yn dod i'r cae. Y camgymeriad arall gan Casnewydd, Henry Palmer, ddim yn gywir gyda y tafliad. Sgrym arall yma'n hyn. Mae'n deg i ddeud, camgymeriadau diangen gan Casnewydd ar hyd y cae o 1 i 15. Maen nhw wedi bod yn sâl heno yma. Dyw e ddim fel y Casnewydd i'n gweld bob wsnodd ar y Griff. Mae llinell yn gywir yn nhw fel arfer. Llawer y boes profiadol na'n heno, sy'n byd wedi dod o ddiwrtho fe. Kick-cosp arall i Glyn Ebwy yn ardal y sgrym. Ac wrth i ni sôn am Casnewydd, di'n deg i ddeud bod yr ymodau'n ddigon i ddylanwadu tîm gymaint a hyn i ddim creu llawer o gyfleoedd o gwbl. A wedyn mae Glyn Ebwy ar y llaw arall wedi bod yn, bron i Evan Lloyd, fachu bob 1 metr posib yma ne. A Jack Lloyd yn cadw yn fyw. A'r gic yn sal gan Jack Lloyd. A fel yn ei dweud,
Mae Glyn Ebwy wedi creu cyfleoedd. Maen nhw wedi gweithio'n galed heno yma. Diolch yn teimlo fel bod Casnewydd wedi dechrau o gwbl heno. Na, twyd, sy'n byd i mynd fel maen nhw moyn iddo fe fynd. Twyd, ni'n gweld y llinell yn gwegian, mae'r sgrym yn gwegian, twyd, a pob tro maen nhw'n trio chwarae, mae Glyn Ebwy yn gwneud digon i stopo'r chwarae. Wel, symudiad crefftus gan Glyn Ebwy yn y lein. Joe Peard wedi bachu hi, ond mae o'n cael i sgubo dros yr ystlys. I Glyn Ebwy golli hwnna yn ardal ysgarmau symudol, mi gawn nhw gyfle arall. Green, let's go, please. Symudiad da yn y llinell, llawer y symud, a wneud yn rwydd i'r bachwr. Fi'n credu deith hon lawr y blaen to, sy'n eisiau mynd i'r canol. Lleihau'r risg. Casnewydd ddim yn cystadlu am hwnna chwaith. Franchi ar Bailey Evan Lloyd. Nightingale ydi darllen hwnna yn berffaith i Casnewydd. Away, yellow tackle! Maen nhw'n ffodus fanna, oedd hwnna'n sgarmau symudol i fi. Rhywsut, mae Glyn Ebwy yn dal i gafel ar y bêl. Lloyd gyda hwnna. Ryan Gardner yn ffigio'r gic. Yn ceisio darganfod ongl arall i dorri drwy'r linell amddiffynol. Lloyd tro yma gyda'r gic bot, mae'n waglen fan hyn. Dadlwythiad hyfryd. Digon o le o flaen Richards. Richards yn trio mynd o amgylch yr amddiffynwr ola. Dwi'n credu na Gardner oedd yno yn y bôn. Griff Tuff yn hytrach i Glyn Ebwy ar hanner cyfle cyntaf i Casnewydd. Mae amddiffyn Glyn Ebwy yn ennill yr ornest yna hefyd. Ie, unwaith eto, ni'n gweld... Ni'n gweld y cic ddim yn gweithio. Ond Casnewydd yn dangos pwy mor darsiedus maen nhw'n gallu bod pan mae'r pel yn ei ddwylo. Ie, yn edrych fel bod dau Richards ar ben ei hun braidd angen chydig o gefnogaeth wrth i ni weld eilydd arall i Casnewydd. Mae Shea Foster Smith ymlaen i'r cae yn ogystal â Tyler Olding yn gobeithio newid ffawd Casnewydd hyn yma. O, mae hwnna! O, mae'n gigos beth bynnag i Glyn Ebwy. Gair bach sydyn efo'r capten Ben Roach fydd hi. You did see an improvement. For a large foul there was. We've now got a couple of penalties in succession. Now Warden's back in. Okay. We've got a pull down in the line out here, contact in the air, okay? Not a pull down? That's what this was for. We need better. We're good. Which is what Ie, cyfle fan hyn felly ni fynd at Catrin. Ie, Gareth Wyatt, aelod o dîm hyfforddi Casnewydd gyda fi. Gareth, mae rhyw chwarter awr o'r gêm ar ôl. Mae'n timlo fel bod rhaid cael rhywbeth yn gogloi. Ie, yn sicr, y sgôr nesaf yn bwysig yn y gêm. Os gallwn ni cael sgôr nesaf a dod mewn i'r gêm, mae wastad cyfle dyn ni wedyn i mynd ymlaen ar diwedd y gêm, ond just lot gormod o camgymeriadau ar hyn o bryd o'n i. Just ddim yn digon clinigol yn unrhyw math o'r chwarae. Ond fel dwedais i, gallwn ni ennill un o'r 50-50s ar y llawr, cico'r bêl trwyddo, just bach o luck i mynd ar y sgorbwrdd, gallwn ni dod nôl mewn i'r gêm yma. Mae'n timlo falle fel bod angen bach o ddiwyniaeth, bach o sparc rhywbeth fel Matt O'Brien? Ie, yn sicr, ond mae'n anodd iawn mas yna gyda cae felly. Glyn Ebwy yn chwarae'r conditions lot well na ni ar hyn o bryd i bod yn deg i nhw, ond fel dwedais i, y sgôr nesaf yn bwysig mawr yn y gêm yna. Diolch fawr iawn ti, Gareth, gwerthfawrogi. Ie, Gareth Wyatt yma yna yn cael sgwrs ydyn efo Catrin. Ond fel o'n i'n gweld... O, Evan Lloyd! Rhys Weldon, rownd y tu allan. Cais o'r safon ucha i Glyn Ebwy. Harry Rhys Weldon o dan y pist. Dyna pam mae o yn gallu chwarae ar y safon ucha. Cais hyfryd i'r tîm cartre. Mae'r Derby Gwent wedi codi stêm yma yn Stadiwm Ciner Glass.
Neis gweld rhywbeth yn dod bant hyn. O, ni wedi gweld lot o ymdrech a lot o trial gan y ddoi ochr i ware. Ond na'r unig sbardyn ni wedi gweld mor belled, Griff. Ond byddai'n diddorol gwylio hwnna nôl. Oeddi we mlaen. Wff! Hwnna'n dyn. Mae rhaid dweud Rhys Weldon efo'i gyflymder yn mynd yr holl ffordd dros y linell gais. Ac Evan Lloyd gyda'r bas. Wel, mae'n deg i ddeud, mae gen hwn ddigon o hyder yn fwy hun. Ddim hyd yn oed yn cael golwg i weld os oedd Rhys Weldon yno. Oedd o'n gwybod lle oedd yr asgellwr am fod. A Rhys Weldon wrth i fod yn gweld y gwagle. Mae hwnne yn fflat i Rhys Weldon. A mae'n orffeniad hyfryd gan yr asgellwr ifanc. Dangos pwy mor dda mae am yna, Griff. Oedd tymau bach i wneud yna. Oedd e ddim yn rwydd. Green backwards, backwards. A fel nath Ricky sôn, spark gan Glyn Ebwy. Dyna gipolwg ar y math o rygbi maen nhw'n mwynhau chwarae. Y drygioni gan Evan Lloyd. A'r cyflymder gan Rhys Weldon i orffen hi. Da ni nôl i'r gêm gicio. Ac Evan Lloyd yn penderfynu digon i'w digon dros yr yslys mae'n mynd. Matt O'Brien yn ysu i gadw y bêl ar dir y byw. Lloyd wedi ynysu braidd, wedi colli'r bêl. Honna wedi cael ei troi. A mae Glyn Ebwy yn dechrau torchi llewis. Maen nhw'n gallu aroglu cais arall. A mae'r bêl wedi diflannu allan o grafangau y tîm cartre. Pied eto mi oedd i wneud lot o waith caled heno yma i Casnewydd a dim llawer o glod am wneud hynny. Foster Smith a'r bas hir at yr asgell i Oli Andrew. No hands down, don't come around the side. Don't come around the side. Casnewydd dal yn gweithio i greu cyfle. Luke Crane ar y cae. Ar gic yn uchel. Eisiau Casnewydd mynd off y llawr man hyn. No, chwarae teg. Chwarae dag yn Casnewydd. Dyna beth oedd diben y cic i treol cael y pêl nôl, ond maen nhw wedi gwneud hynny. Lloyd. Yn cael ei daclo nerthol gan Ieuan Evans. A fyddwn ni'n dod yn ôl. There's no advantage coming, guys. Knocked on green. Mantais yn cael ei chwarae gan y dyfarnwr. Jack Lloyd. Diom di cael llawer o hwyl heno yma. Wedi ynysu braidd yn ystod y chwarae. Catrin, dwi'n clywed bod gen ti gwmni? Oes yn wir, wy'n ôl gyda Glyn Ebwy ar yn cyngli. These interviews are always easier when you're talking to a coach and they're on the winning side with only a few minutes to go. You must be pretty happy with that. You've played the conditions very, very well tonight. Yeah, it's always nice, obviously, speaking when you're in front, but the effort that the boys have put in these conditions is unbelievable, and I'm really proud of them. Yeah, and you've just chipped away. You've waited for your opportunity, especially in this second half, and that scoreboard now looking very, very good. Yeah, looking good. We'd still like to get another try. I think it is the maximum points, but yeah, over the moon with the scoreboard and how we've played. Yeah, maximum points means you go to the top of the league, doesn't it? So that would be good for you. And what's pleased you most, though, about this performance so far? Just probably the grit of it, how we've all worked for each other. Everyone's working for the team and not individuals, and that's what the club is about, and I'm glad it's coming through onto the field. They don't call you the Steel Men for nothing. Brilliant, thank you very much. Diolch yn fawr. Thank you. Cicos barall i Glyn Ebwy, a mae'r dorf cartre. Maen nhw wedi mwynhau yr ornest yma heno. Mae'n gêm eitha old school bys yr ein galw yn y mwd yn y baw, a just gorau torchi llewis a mynd amdani. Mae'n darbi na, dwi, a mae lot o pobl yn cofio'r darbis mowr blynydde maith yn ôl. A
unwaith eto, ni'n gweld Casnewydd. Dyn nhw ddim yn cywir a'i chwarae. Dyn ni'n gweld y cic cosb erbyn nhw'n un dyn yn cario i fyny, un dyn yn bwrw'r sgarmes. Ond yn y mod efallai, mae eisiau mwy o dynion dros y pel os mae'r i drwm. Ian Morris yn trio dwy'n y bel. Y bachwr i ffwrdd o'r fainc. Skinner tro yma. Mynd am yn ôl. Mae'r cae yn amlwg yn ddarnau erbyn hyn. Back feet, guys, back feet. Y ddau dîm wedi mynd i frwydr danllyd hen yma. Guys, the kick is kicked into his own player, which is accidental offside. It's a scrum green. Does dim lot o cywirder wedi bod hyn o Griff. Mae wedi bod yn weddol galed i trio galw'r gêm a heno. Ond mae'r chwaraewyr, maen nhw'n gweithio'n galed i trio creu rhywbeth mas o'r gêm. Ond mae eisiau mwy o cywirder. A am y 10 munud nesaf, sa'n gweld lot o newid yn mynd i fod o Glyn Ebwy. Maen nhw'n mynd i fod yn sgrymio a mynd i'r llinell. Ond fi'n credu bydd Casnewydd yn trial chwarae bach mwy gyda bach mwy o cywirder. Ie, di'r amgylchiadau ddim yn gret ar gyfer chwarae rygbi fel mae Casnewydd wedi arfer chwarae. Maen nhw'n mwynhau y gwagle, maen nhw'n mwynhau cae sych y cyflym. Dyna pan maen nhw'n chwarae ar gae eitha sefydlog fel arfer. Ond hen yma dyn nhw'n wedi llwyddo i gael llawer o hwyl. Ni'n gweld Lewis Young a Jack Pope yn mynd bant o'r ca. Maen nhw wedi gweithio'n galed hyn, yn gwneud lot o'r gwaith. Sim neb yn otiso. Lot o gwaith ar y llawr, cwmpo ar y pel. Trial creu mes o sgarmes ar bob cyfle. We've gone down on the mark, guys. Ie, bel wedi mynd yn farw yn fanna sgrym yn cael ei ailosod eto. Y Casnewydd yn ei dwy ar hugen ei hun eto. Glyn Ebwy yn edrych ymlaen i fynd i frwydr unwaith eto yn y sgrym. Ie, Ben Roach, capten Casnewydd yn fanna, fydd o'n siomedig efo'r perfformiad yma gan yr ymwelwyr. Ond dyfarnwr isio gweld hon yn cael ei osod eto. Y sgrym arall fydd i. Glyn Ebwy fydd yn bwydo. Okay, both of you, head and shoulders above your hips. Yeah, all 6, guys, let's go, please. Ni chi gweld Keith David yn colli bach o mynedd erbyn nawr. Saith yn wedi fynd, gobeithio bydd bach mwy o trefn ar y sgrymiau. Mae lot i mynd ar y llawr, mae lot i mynd o ochr i ochr. A i fod yn hollol onest, Glyn Ebwy wedi bod lot mwy cryf na Casnewydd. Rory Harris wedi dod mlaen i'r cae yn lle Griff Tuff. Fo sy'n bwydo tro yma. Garin Harris lawr fyna, dyle hwnna wedi bod yn kick-os erbyn Casnewydd yn credu. Mae'r bel wedi mynd ymlaen i ffwrdd o un o chwaraewyr Glyn Ebwy. Cyfle i Dai Richards fynd yn fan hyn. Bach o gyflymder, kick butt gan y bod dros. Rhys Weldon yn gwneud yn wych yn fanna i gasglu'r bel. Glyn Ebwy, maen nhw'n ceisio chwarae o'n ddofn yn ei hanner ei hun. Casnewydd yn troi hi. A chydig o wthio gan yr eilydd Luke Crane. Mae Matt O'Brien yn pwyllo. Yn siŵr yn mynd lawr y cae fydden nhw'n fan hyn. Cyfle sydyn felly. Ricky, mae wedi bod yn gêm ddiddorol i ddeud y lleia. Ser yn y gêm, mae siŵr bod yn gwestiwn eitha difyr. Ie, mae'r gêm wedi bod yn ei hun o lot o camgymeriadau, ond peth sydd wedi creu y gwaniaeth rhwng Glyn Ebwy a Casnewydd yw'r sgrym. A i fi, ser yn y gêm heddi yw Adam Williams. Mae wedi gwneud job da o'r sgrym. Ath ymlaen ar pob cyfle a roi siawns go lew i Glyn Ebwy ennill y gêm. So, ser yn y gêm i fi heddi, Adam Williams. Ie, Ricky'n cael bach o stick gen Sean Holly ar
y sylwebeth Saesneg yn mynd am rhywun yn y rheng flaen. Ond mae wedi bod yn gêm felly, Ricky. Mae wedi bod yn gêm yn sicr i'r props ac i'r blaenwyr. Maen nhw wedi ennill y gêm iddyn nhw heddi, ond i fod yn deg, sim lot o trafod da wedi bod, ond mae'r scrums wedi bod yn dechrau. Digon teg, meistr y scrum, Ricky Guest, wedi bod ar y sylwebeth. Ben Roach, wedi honna di mynd ymlaen. Mae wedi eto cefnogwyr Glyn Ebwy sydd wedi dotio gyda penderfyniad y dyfarnwr. Fel mae'n sefyll, Glyn Ebwy, 5 pwynt fydd hi i'r tîm cartref. Yn amlwg, 4 pwynt am fuddigoliaeth a pwynt arall am ennill o fwy na 14 o bwyntiau. Dyna ni'n gweld eto Casnewydd ddim cweit ar ei gorau hen yma. Scrum yn ddofn yn ei hanner ei hun i Glyn Ebwy. Mae'n deg i ddeud, mae hon wedi bod yn ddarbu draddodiadol yng nghanol y baw. A Glyn Ebwy yn gorfod gweithio'n galed am bob metr. A nhw fydd yn cipio'r fuddigoliaeth heno yma. Evan Lloyd gyda'r gic. Tafliad fydd i Casnewydd, Tyler Holding, syth i'r blaen i Tom Workman. A mi fydd Casnewydd yn ceisio gorau i gael unrhyw fath o bwyntiau ar y bwrdd. Mae wedi mynd ymlaen, ond mae yna gic gosb. Tackle yn rhy gynnar, mydd y dyfarnwr. Fas e hyfforddwyr Glyn Ebwy wrth ei bodd os pe bai y tîm cartre yn gallu cadw Casnewydd i ddim pwynt o gwbl. Fas e hynny yn ddeud mawr gan y tîm cartref yn mynd mewn i'r rhediad ola'r tymor. Dim ond 5 gêm fydd i fynd gan Glyn Ebwy ar ôl hen yma. Dal i fynd ymlaen, Casnewydd. Crane yn gadael i Pierd. Yn dwy'n y bel yn anghyfreithlon Ieuan Morris. Yr dyfarnwr yn gosod y marc. We had a chat earlier about an issue with the yellow card. I'd asked for an improvement, which I've seen. We're now in a position where we're getting too many penalties again. Next one leaves the field. No problem. Don Franchi yn gwrando ar y dyfarnwr. Bydd y nesa yn y gell gosb. 2 funud i fynd. O'Brien yn roed yn y gornel. Os na rhyw fath o gyflym fan hyn i Casnewydd. Os na rhyw fath o hapusrwydd. Chydig o bwyntiau, rhywbeth i'r ymwelwyr allu adeiladu arno ar ôl noson boenus a chaled iddyn nhw. Stadiwm Ciner Glass ac yn croesi. Dydy ddim yn dim mwy Garyn Harris sydd wedi tirio ar eilydd sydd wedi dod i'r cae, wedi defnyddio i nerth, cais i Garyn Harris a cais cynta y gêm i Casnewydd. Just yn brwydro, ddim yn ildio ac yn llwyddo i roed i dîm ar y bwrdd am y tro cynta yn y gêm. O'Brien, mae hwnna
yn gic sydd wedi rhoi digon i'r dorf ar yr ochr bella i fwynhau. Glyn Ebwy yn cymryd ei amser cyn ail ddechrau'r cloc. Fel mae'n sefyll, 15 pwynt neu fwy sydd angen ar Glyn Ebwy am bwynt bonus, felly cic Matt O'Brien. Os pe bai hwnna wedi bod yn gywir, dim ond 4 pwynt. Base y tîm cartref yn cipio fel mae'n sefyll. Fel nathon ni sôn ar ddechrau'r gêm, am y darian her, mi fydd hwnna yn aros yn nwyl o'r tîm cartref yma yn Stadiwm Ciner Glass. 3 gêm cartref i ddod am weddill y tymor i Glyn Ebwy. Pen y Bont, Caerfyrddin a Abertawe. Basach chi'n disgwyl Glyn Ebwy i ennill y 3 gêm yna hefyd, felly hon yw'r gêm fawr. Ffeinal fel na Tyrone Morris sôn ar ddechrau y gêm, ar ddechrau'r rhaglen. Crane i Matt O'Brien dros yr Yslys agosa. A dyna ni diwedd y gêm. A'r chwiban ola yn Derby Gwent yng nghanol y baw. Dydy ddim wedi bod yn gêm o'r safon ucha, ond mae'r ddau dîm wedi gorau brwydro. A Glyn Ebwy wedi brwydro galeta, nhw sydd wedi llwyddo i selio'r fuddugoliaeth. Maen nhw wedi cipio 5 pwynt ar eu tomen eu hunain. Dylan Bartlett gyda'r cais cynta, ac yna Harry Rhys-Weldon gyda cais o'r safon ucha. A Glyn Ebwy 5 pwynt yn golygu na nhw sy'n ar frig y tabl. Glyn Ebwy sy'n fuddigol yn RYGBI Gwent. Ie, llongyfarchiadau mawr i Glyn Ebwy. Dewch ni edrych ar y tabl te i gael cadarnhad bod Glyn Ebwy bellach ar y brig. Glyn Ebwy Caerdydd allan am ddyfru i gyd wedi chwarae 2 gêm ar 10 ac aros ar y brig mae'n siŵr gen i mae Glyn Ebwy eisiau neud dros yr wythnosau a'r misoedd nesaf. Cyfle fi'ch atgoffa chi bod na ddigon o rygbi eto i ddod ar S4C dros y dyddiau nesaf. Tîm Danigen Cymru'n herio i Werddon, Danigen o Sfori am 5 munud ar 20 wedi 7 ac yna Cymru yn erbyn Iwerddon, y gêm fawr i Matsheret yn Stadiwm Principality. Ymunwch ar dîm y clwb rygbi am 1 awr wedi 1. Reit te, beth am i fynd i ffindo Ricky yma gyda fe? Beth cwmni? Aaron Williams, ser yn y gêm. Great game, had you guys scrummage your hearts out in fairness. What was it like to play out there? Yeah, it was great. It's a bit of a greasy turf, but it's a good job we were playing on it, because since 11 o'clock this morning we've had the groundsmen and volunteers and the fans coming in folk in the pitch to keep the game on. So thank you to them to have us out here scrummaging. So yeah. Fair play. So half time obviously was starting to come under a bit more pressure as the half went on. What was the message for you guys from the coaches? Yeah, it was just to keep that foot on the throat, really. Just keep going with what was working. We knew now second half we were going to be kicking away from the wind with the wind behind us, so that was going to be a big bonus. It was nice to have a 10-point lead with the wind with us as well. Great shift. Cheers. Front row union, well done, mate. Love it. Tight. So, tough game for yourselves. Nothing seemed to stick to you, in all honesty. Everything you tried, it ended up in the floor, or they interfered with it in one way or another. What were your thoughts as the game was going on? I've got to give credit to Ebbw Vale. They've done a job on our line-out, set piece and scrum time, and it's very hard to win in these conditions. But if I'm honest, I'm a little bit embarrassed with the performance. Tactically, we had it all wrong. There was opportunities in the line-out to go tail, front, and we just kept going in the middle. We overplayed in the middle third, which invited Ebbw Vale to come on to us. So I'm very, very disappointed with the tactical as well as the set piece. And as you know, conditions like this, you need your set piece. Yeah, thanks, Ty. Thanks for your time. Nôl i ti, Cat. Diolch yn fawr iawn i ti, Ricky. Wel, Ricky'n gweud bod hi'n tuff mas na. Chymod be, mae Griff tuff yn ymuno gyda ni nawr mewn o'r Glyn Ebwy. Cyn bod ni'n mynd yn pellach, allai weld y ddwy lodi os gwelwch yn dall. Nid ogos o'r camera, ti yn mynd i orfod cael sawl bath heno i gael gwareg. Dal nhw lan i ni eto, na ti.
Ie, mae eisiau sawl bath i gael gwared ar hynny. Nes ti fwynhau dyn am mas neno? Do, gêm da, gêm anodd, ond un sicr mwynhau. Nwedig am sy'n sgol i cwp pwynt fel nac ennill y gêm. So gêm da. Ie, ti'n edrych yn hapus, chi ar frig y tabl, mae'r darian her yn aros yn eich meddiant chi. Felly, mae'n siŵr bod Jason Strange fel y fforddwr, neu ni siarad gyda fe yn y man, mae'n ddigon bodlon i fyd. Ydy, mae'n hapus iawn, fi'n siŵr ni gael can bach yn y stafell newid nawr fyd ac dallu bach. Ond bydd yn hapus iawn gyda'r perfformiad yna. Beth am dy rôl di fel mewnwr mewn gêm fel na? Achos yn amlwg, falle oedd hi'n gêm i'r blaenwyr, oedd yr amodau'n anodd iawn. Beth yw dy rôl di? Ydy e'n newid o gwbl? Just gysylltu'r y blaenwyr a'r cefnwyr, just lot o siarad, neud siŵr mae'r blaenwyr gwybod beth nhw'n neud, a wedyn just reoli blaen i chwarae ar y ca i allu neud yn hawdd i'r tîm. Just lot o siarad a reoli blaen i chwarae, really. Wyt ti'n joio bod yn bosi yn gorfodi pawb o gwmpas y lle? Weithiau. Maen nhw'n boes sy'n gwrando yn dda, maen nhw'n cymryd yn dda, so mae'n neud job fi'n haws, mae'n sicr. To be, ni'n mynd i ddod at y brif fforddwr di mewn, Jason Strange. To be, mae'n dod o gwmpas y lle na, adael i ti fynd ar meic a cerdi gael cawod a golcha'r dwylo da. Hyfryd cwrdd y ti, Griff, diolch o galon i ti. A mae Jason Strange yn dod i ymuno gyda ni yn y studio. One in, one out, Jason. Congratulations, nice to see you first of all. It's been a while. Enjoy that one? Yeah, I thought in the conditions, boys did a real professional job. I thought they attacked the game, which we asked them to do. We knew it was going to be tough, but we wanted them to be positive and look for space. And also in defence, I thought their commitment and togetherness was very good. Yeah, when I was talking up with Aaron, one member of your team, he was saying earlier that he liked the grit that you showed as a team to get that win and to go top of the table, to keep that shield as well, the Challenge Shield. So all in all, job done tonight. Yeah, it was an important game for us. You know, Newport are a very good team. They got some real good players, and we knew that we had to play well. And overall performance was good, and the result was pleasing as well. I know you know quite a bit about the under-20s, having coached them in the past, Wales under-20s, and one of your under-20s, Harry Rhys-Weldon, had a fantastic try in that second half. Right, I think we can have a look at it. How happy are you with this little spark? Just what we needed in this second half. Yeah, I thought it was a tremendous piece of skill from Evan. You know, that's what Evan's about. That's beautiful, isn't it? He's got a lot of flair as a player, and I thought Harry was one of our better players alongside Griff and Sean Parry. Not just his try tonight, but his basics were very good. His kick chase, all the things you want from a winger. I thought he was outstanding. You mentioned, Jason, your defence was exceptional tonight. How much work do you put into that, and how much hunger do the boys have to defend? Yeah, we probably put more into our defence than attack, and it was just about staying connected, and we wanted to go after the ball on the floor, but I thought at times we overdid that, particularly in the first half when we didn't need to. But yeah, the main thing is with any defence is you want boys who want to work hard for each other, which they did to the man. Jess, I was stood next to you up there, and there was a couple of expletives coming out at times. How much more balls did you feel you should have kicked based on the dominance you had at set piece? Yeah, whenever we got into their 22, we looked like scoring points. I just thought at times we perhaps overplayed a little bit. You know, you look at our line out on our scrum, dominating throughout, and it was just a matter of controlling field position, and you know, that's good learning for us as a group. Let's look at when you got into that 22 then in the first half. Dylan Bartlett's try, this put you on the front foot, didn't it? And gave you that nice cushion at half-time. Yeah, and I think psychologically, you know, Newport had a couple of opportunities where they went to the corner in the first 20 minutes, turned down points. And, you know, we decided there to go hard at the corner, and the front five and the backs have converted. And in these conditions, you know, that's really important. Looking forward then, over the next few weeks, you've got Aberafan, Bridgend, Carmarthen, Quins. How confident are you that you can stay at the top of the table where you are right now? Oh, it's every game in this league, as Ricky will tell you, is tough, particularly in these conditions in the middle of the winter. So we've just got to keep getting better, because there's so many good teams, and you know, everyone's well prepared. So yeah, it's just about us staying present, and looking forward to playing Newport again here next week. Will be a different challenge, I'm sure. But yeah, we're in a good place, but we need to get better.
Jason, thank you very much for joining us. It's been lovely to see you. Congratulations. You can go and see the boys in the changing room. Leave the mic there. Oh, there we are. Brilliant. Diolch yn fawr, Jason. Hyfryd gweld Jason Strange fyna. Ddim yn glasur o gêm o gwbl, Ricky, ond y blaenwyr y mwynhau yn y mas na, a Glyn Ebwy yn y pen draw yn neud be oedd angen i neud, yn dod o? O'n hollol. Oedd y gêm yn darbu nag oedd e. Oedd popeth ar y llinell i'r ddoi tîm. Y doi pac yn mynd amdani, a fi'n credu, Glyn Ebwy yn diwedd, oedd y boes mowr wedi wneud I swydd yn dda. Wedi wneud digon I ennill y gêm, heb y cefnwyr rili. Ni'n gweld Evan Lloyd yn wneud y pethau pert tu ôl, ond cyn ni, welon ni sgrym yn domineiddio, llinell yn domineiddio, a wedyn roi y cyfle a'r safle i'r cefnwyr wneud beth oedd rhaid wneud. Siwan yn cytuno? Ie, cytuno yn llwyr, mae sgrym a lain môr bwysig yn y môr anodd heno, ond wedyn, fel i wedi sôn am ddiffyn, ond i'n meddwl am ddiffyn Glyn Ebwy wedi wneud yn arbennig o dda heddi, ac enillodd nhw gêm. Ac gyda llaw Ricky ni yn sylwi, unwaith eto, ser yn y gêm o'r heng flan. Mae na thema fan hyn, Ricky. Y front row union, mae'n edrych ar ôl I gilydd. Ie, o'n i'n meddwl, fi wedi clywed hwnna o'r blaen. Ie, oce, dyna ni. Diolch I chi'ch doi am eich cwmni heno. Diolch I chi gytre hefyd, cyfle fi eich atgoffa chi. Digon o rygbi eto I ddod fan hyn ar S4C dros y dyddiau nesaf. Tîm da ni gen wrth I fori. 5 munud ar hugen wedi 7 yn fyw o Casnewydd. Iwerddon yn ymweld ac yna I ni mynd lawr yr M4 I Stadiwm Principality Cymru yn erbyn Iwerddon, cyfnod newydd, Matt Sherat yn dechrau. Ond oedd wrthon ni'n tri fan hyn yng Glyn Ebwy. Diolch yn fawr iawn I chi am eich cwmni. Nos da. O, mae pentwr o gyrff. Cais I Glyn Ebwy. Wilkins cwrso cic I hun. O! Am gais! Y gic yn hyfryd ag at yr asgell. A Matthew Powell yn croesi I Pontypool. O nhw intirio, o di mafe. Law yn yr awyr. Frankie Jones a Benafan yn croesi yn y gornel. Morgan Lloyd yn dadlwytho I Iwan Duggan gyda'r cyfle fer. Hwn yn edrych yn sylweddol iawn bod nhw yn mynd I fynd dros y llinell cais. Yr ongl yna yn anhygoel, yn berffaith.